nii nagu ikka veebi puhul, siis osad ettekanded meil on täna inglise keeles, mille puhul toimub ka siis tõlkimine. Aga meil on tõsiselt suur hea päevakava kokku pandud, mis puudutab seda, et kuidas siis seda väärtust me leiame sellest põllumajandustootmisest ja toidu tootmisest. Siin on päevakava ja minu nimi on Rando, Värnik, kes ei tea, olen Maaülikooli Maaülikooli õppetooli juht, professor ja selle siis pikaajalise teadmussiirde programmi põllumajanduse, toidu ja maamajanduse tegevusvaldkonna ühistegevuse valdkonna siis juht. Ja ma olen tänase päevaga moderaator, nii et ma loodan, me saab olema tore, sisuline ja asjalik arutelu. Aga siit edasi mul on hea meel anda tegelikult sõna siis meie Maaülikooli rektorile, professor Mait Klaassenile, kes teeb siis sissejuhatuse. Palun, Mait. Nii, tere hommikust kõigile konverentsist osavõtjatele ja lubage mul siis Maaülikooli poolt ka teid kõiki tervitada. Ja võib-olla ma teeksin hästi lühidalt, tuues välja võib-olla mõned üksikud momendid ja esimene ja ülimalt tähtis number, millest tasuks mõelda, on see, et alles mõned päevad tagasi ma kuulsin ÜRO raportit, kus öeldi, et maakera peal elab juba 8 miljardit inimest ja iga järgmine miljard lisandub kiiremini, mis tegelikkuses tähendab seda, et toidu tootmine, selle piisavus, toidu julgeolek ja kõik need küsimused kokkuvõetena ju päästavad selle inimkonna eelkõige näljast, mitte küll võib-olla tänases päevas juba täielikult, aga vähemasti toidu piisavus saab olema lähiaastatel ülimalt oluline küsimus. Ja kui me vahel mõtleme selle peale, et põllumehi on ju nõnda vähe ja toidutöötlejaid on nõnda vähe, siis tegelikult, kui me teistpidi selle küsimuse asetaksime ja mõtleksime, et meil läheb arsti vaja kõigil võib-olla 1-2 korda aastas, mõnel tihedamini, mõnel harvemini, juristi läheb võib-olla üldse paar korda elus vaja ja nii on väga paljude ametitega, aga põllumeest ja toidutöötlejat läheb meil vaja 3 korda päevas, sest me kõik tahame süüa, tahame saada piisavalt süüa, tahame saada ohutult süüa ja toidu temaatika tervikuna koos nii tootmise kui töötlemisega on selline teema, millest on absoluutselt kõik elanikud huvitatud. Seega ma soovin teie tänasele konverentsile loomingulist lähenemist ja pidage silmas seda, et Eesti oleks toidetud, et Eestil oleks piisav ülekatte toidu tootmises, et meil põllumehed saaksid oma tööd rahulikult teha ja täita ka need uued Euroopa Liidust tulenevad nõudmised, mis käsitlevad siis muldade hoidu ja kliimamuutusi. Nii et see teemade pundar, mida te täna arutama hakkate, on ülimalt mitmekülgne, aga samas ka ülimalt tähtis, sest me kõik vajame 3 korda päevas just neid samu inimesi, kes täna siin seda asja arutavad. Nii et edu ja jõudu ja viljakat konverentsi teile. Aitäh, hea Mait. Ja ma annan nüüd korraks sõna Taavile, kes räägib natuke meie siis ka võib-olla nendest korralduslikust asjadest seoses selle veebikonverentsiga. Taavi, palun. Tere kõigile. Mina olen Taavi Kiisk, töötan Maaülikoolis nooremteadurina ja haldan natuke selle konverentsi korralduslikku poolt. Siit ka mõned tehnilised nõuanded, et meie konverents kulgeks võimalikult ladusalt. Selleks kõige esimesena kontrollige, et teie Zoomi osaleja nimi oleks kujul eesnimi, perekonnanimi. Seda saate teha valides oma näopildikese või musta kastikese ülemisest paremast nurgast 3 punkti ja siis rename. Nimetad ennast oma õige nimega. Siis teiseks
Kui teil ei ole vahetut soovi sõna võtta, siis hoidke oma mikrofon väljas. Vajutage selleks mute'i, mis siis on vaatajatel ekraani alumises vasakus servas. Samuti, kui teil pole suurt soovi ennast kaameraga näidata, siis hoidke kaameraga väljas. Kui sõna tahate võtta, siis võite selle ikka sisse lülitada. Need, kes ei tunne ennast inglise keeles kõige kindlamini, saavad kasutada meie eestikeelset tõlget. Selleks tuleb valida Zoomi tõlkefunktsioon, mida saab teha siis valides alt sellisest ribakesest selline gloobuse tähisega nupuke interpretation, siis sealt avaneb menüü, kust saab valida siis ka eesti keele. See tähendab seda, et samal ajal kõlavad ingliskeelne algtekst ja siis selle eestikeelne tõlge. Kui näiteks üks või teine hakkab teist häirima, kui eestikeelne tõlge ei kõla piisavalt hästi üle ingliskeelse originaalteksti, siis võite valida variandi mute original audio ehk siis vaigistage algne audio. Ja siis hiljem, kui ingliskeelne osa saab läbi, siis kindlasti lülitage see variant välja. Mõistagi ei oota me ainult passiivset kuulamist. Olete igati tervitatud osalema ka aruteludes. Selleks võite kasutada vestluskasti chatti, kuhu saate jooksvalt oma küsimusi postitada. Kui soovite seda teha oma häälega, siis mõistagi andke sellest enne käega märku ja siis saame ka teile sõna anda. Aga sellega ongi tehniliste küsimuste koha pealt kõik. Seega, Rando, sõna taas sulle. Aitäh, Taavi. Tundub, et nüüd on ka need tehnilised üksikasjad saanud selguse ja me võime alustada oma siis konverentsi sisuliste teemadega. Ja ma nüüd lähen siis üle ingliskeelse jutu juurde. So, it's very pleased now to present our first presenter, our conference, Dr Constantine Iliopoulos. He is my very good friend and is very famous man as a very famous scholar, also as a practitioner. So, Kostas, floor is yours, and please, I think that you will be ready. Please. Good morning. Thank you very much, Rando. I wish my mother-in-law was here to listen to all the good words you said about me. And thank you very much for the invitation to join you in this very interesting conference. Unfortunately, I missed all the introduction. I don't speak Estonian, but I'm sure it was very interesting. I hope my presentation is of interest to you as well. So without taking any more time, I will just start sharing with you my screen. Okay. Can you see my screen? Is everything okay? Yes, Kostas. Okay, okay. So I was assigned by Rando to speak today about the cooperative governance and how cooperative governance can help cooperatives become more resilient. And what I'm going to present today is about challenges facing not only cooperatives, but all of us. But then we will see how the cooperatives around the world are trying to cope with these challenges through changes in their governance, in their ownership models, and so on. So
you don't need to have a PhD in social sciences in order to feel the results of the turmoil the world is going through during the last years. We started 10 years ago or so with the economic crisis. Then when everything started returning to normal, we had the COVID and then the war in Ukraine, and who knows what comes next. But this is not just extra events, things no one could expect that create the challenges we face. The challenges we face come from different sources, and we'll talk a little bit about those sources. So the big issue is that our system, the world system, is dying and something new is being born. But the problem is that all of us, we create results collectively that nobody wants. I do my thing, you do your thing, the other person does his or her thing, but together we create results that we don't want. And that's why in the literature you read about crumbling walls, the walls of the system that fall. So we're in desperate need for change makers. The big difference relative to previous decades and past centuries is that now each of us has to be a change maker. We cannot just rely on a few leaders to do the job. Each of us has to participate in the change. And there are two basic ways change is implementing. Either by reacting against the past, which produces the same results. Einstein, I think, has said that you cannot solve the problems by following what led to the problems, the same methods and tools, or by leaning into an emerging future. And this is not easy, of course, but there is no other way. This is my hypothesis. So we observe, as a result of this turmoil, certain events or symptoms. And here is a picture of an iceberg. The events or symptoms we feel are just the tip of the iceberg that is above the seawater. But if we stay there, we just react to those events. There's no room for really addressing them, addressing the root causes. And in order to do that, we have to see below the sea level and see the patterns and the underlying structures that created the events and the symptoms. And if we really want to transform the system, we have to go even deeper and check the mental models of all of us that have resulted in those outcomes that we don't want collectively. In terms of symptoms, we observe three divides: an ecological divide, a social divide, and a spiritual cultural divide. In terms of the ecological divide, you only need to know a single number to understand the problem. 1.5. What is 1.5? This is our planet consumes at this moment 1.5 planets. So you don't need to be extra smart to understand that in a few years we'll have a big problem. We consume more resources than we produce, and that's the ecological divide. And we use the natural resources in ways inconsistent with resilience and sustainability. The social divide, just to give you a couple of statistics that really impress me. There are more than 2.5 billion people around the world that earn less than $2 per day. Okay, this income gap, if not addressed, will be a huge issue in the years ahead, more than it is now. And another statistic that I found interesting is that the collective worth
of the top 1% in terms of income in the US is higher than the entire bottom 90%. This is not sustainable, definitely. And the spiritual and cultural divide, we can feel, terrorism, attacks, people go crazy, kill each other, kill themselves. Even 22 years ago, I guess now things must be even worse. Twice as many people have died from suicide in 2000 as died in wars. This spiritual divide is very important. What have we learned the last 100 years? We have learned first that ministries, UN agencies, NGOs, they focus on single issues, but the issues we're facing are so complex that focusing on a single issue will not solve anything. The same is done in academia. We still observe in the universities departments per discipline trying to focus on a single issue. And this silo type approach, we know a few years now that doesn't work. So instead of focusing at the tip of the iceberg, we need to go below the sea level and see what happens there. And this picture presents the iceberg model, but gives a little more information on what creates those divides: the ecological divide, social divide, and the cultural divide. So there are a number of bubbles that are below the sea level and causing these divides. The infinite growth bubble, when you think that you can grow forever with no harm to the environment, while the resources are finite. The income bubble, violating human rights, and the financial bubble, focusing on finance instead of the real economy and production, and so on and so forth. We need to see all these bubbles and how we can address them in order to solve the ecological divides problems. In agriculture, by 2050, there are certain studies that make predictions and forecasts for what will happen. Definitely, the population is expected to grow significantly, and that will put significant pressure not only on natural resources, but also on the supply chain system, trying to provide consumers around the world with food. This growth in population will come mostly from developing countries. And this is also an issue because those countries do not have enough financial resources to finance production or knowledge and so on. All of the main products, the demand is expected to rise, but the production, unless we do certain things, will not be able to follow that demand, which means that prices will go up in cereals, livestock, oilseed, and so on. Back in 2005, I think there was a study by Soil Sciences. It was a consortium, big consortium, that did a study around the world, and they gave a really terrifying statistic. At that time already, the fertile land that was available for cultivation around the world had been shrunk down to the size of Siberia. And I guess 15 years, 17 years from that time, the situation hasn't improved much. The same pressure is on yields, water. Many countries don't have enough water to cultivate and so on. The European agriculture is also expected to face challenges due to climate change, international politics, and so on. And here is the European Commission produced a map based on farm data
which parts of Europe are expected to be more resilient than others. And I see here Estonia is in the middle range. My country, Greece, is in the low range. We expect the sea level to rise and climate change. And in many other parts of Europe, the same situation. So we need to take action now. So what do cooperatives do to address these and several other related challenges? How have they evolved? Have they changed over the years, trying to address all these challenges coming up their way? Of course they have. What they do is trying to find ways to become more and more resilient. However, challenges do not shape your character. They just reveal who you are. Take, for example, the picture I have here of an orange. What happens if you squeeze an orange? What will come out? I guess orange juice, correct? Doesn't matter whether it's 2 o'clock in the night, whether it's 8 in the morning or 7 in the evening, still orange juice will come out. Does it matter if I am stressed with my work? No, still orange juice will come out. The same is true for individuals and organizations. What you have inside, when you face a challenge, that thing will come out. If you follow resilient principles, sustainability principles, that's what will come out when you face a new challenge. So in cooperatives, the challenges, what they do is they magnify sources of organizational costs. And these organizational costs are manifested as frictions coming out from heterogeneous preferences of members. In the past, when the first agricultural cooperatives were formed in each country, in most countries that was around the beginning of the 20th century or the late 19th century, mostly in Europe, the beginning of the 20th century. Most of the big cooperatives that are around today were formed at that time. At that time, farmers were very similar. They had similar preferences because they had the same farm size, more or less, in its region. They had the same, more or less, family, many kids. There was always at least one kid or even more that will succeed the farmer and take over the farm when he retired or she retired. And all other dimensions that create one person's preferences were very similar. So there were no heterogeneity of preferences. And here I should clarify that diversity is something we would like to have in cooperatives. Diversity increases innovation, increases problem-solving abilities, and so on. However, when we have heterogeneity of preferences above a certain level, then we have frictions. And this is something we don't want in cooperatives. Okay. So what do agricultural cooperatives do? They tinker. They tinker. Tinker is trying to implement small solutions, make small changes all the time that fix the thing and keep the organization going on without needing to any big change. And what is tinkering? Tinkering is these small changes. When cooperatives tinker, they don't change their organizational ownership structure, they don't change the governance model, they don't change the dominant organizational culture, nothing. They adjust their bylaws, they adjust their policies so as to keep frictions and address challenges that come up their way. How does the need to tinker arise? It arises because when the cooperative was formed,
And it decided on their structures, ownership model, governance model, and dominant culture, how they measure performance and everything that you need to decide in the beginning. They didn't really do their homework. So like the orange doesn't have the right ingredients inside to come out when the challenge comes their way. So, and cooperatives, agricultural cooperatives around the world, according to our research, they have implemented tinkering solutions that we can conveniently group into user alignment solutions, member retention solutions, supply demand balancing solutions, and transparency solutions. And what are these strange academic terms? User alignment is are solutions that are trying to achieve the most basic balance that a cooperative should implement. And that balance is ownership, that is financing of the cooperative, and patronage, use of the services of the cooperative, with control of the cooperative. Those must be balanced. So at the end of the day, if I am a member of a cooperative and my transactions with the cooperative this year sum up to 20% of the product, for example, if it's a marketing cooperative or a processing cooperative, then I should have provided 20% of the resources needed, money, and also receive 20% of the benefits. And this over time should be kept for all members, this balance. And solutions trying to do that, the cooperative is facing frictions because somebody is giving more money than higher level of transaction, or someone has less control than she should have, and so on. Member retention is another set of tinkering solutions where the cooperative is trying through different types of instruments to increase the commitment of members to the cooperative, to attract new members, and so on. For example, all big agribusiness cooperatives in the US and Western Europe in the mid-80s and after that, they have created in the organizational structure member relations department that what they do is communicating on a daily basis to members things about what the cooperative does, how the cooperative is achieving the goals that they set for the cooperative, and so on and so forth. And another example of a member retention solution is we observe many cooperatives that have a long history publishing books with the history of the cooperative, 100 years of this cooperative, 50 years of that cooperative, how the cooperative evolved, what it has achieved, and so on. Supply demand balancing solutions, they're trying to, as they say, to balance supply and demand. When traditional cooperatives are trying to get into a difficult market, for example, a supermarket chain or export in a country with a high income and so on, the first requirement is to have a certain volume of production. Below that, it doesn't make sense to be in the market. So because traditional cooperatives many times face the challenge of having that supply by members secured, they need to implement different instruments like member agreements, contracts, to make sure that when they have to make the shipment, the produce will be delivered to the cooperative. Okay. And the final tinkering set of solutions is called transparency solutions. And transparency solutions are trying to make clear for the members so that they understand the lines that connect what they give to the cooperative, what they take of the cooperative,
the investments the cooperative make so that they are informed and can make good decisions in the general assemblies or in the board of directors and so on. Some examples of solutions. I have one from your neighborhood, Valio from Finland, that has implemented some years ago a user alignment solution. And there was an issue there that some members said to the cooperative, this is a second-tier cooperative, a federated cooperative, having as members other cooperatives, not directly farmers. So Valio implemented the user alignment solution because it wanted to make sure that all members receive the benefits they receive are aligned with the resources, the money they provide to the cooperative and the level of patronage. So what they did, the cooperative pays the same price to all member cooperatives, but adjust the dividends it delivers and the interest paid on the loans that cooperative members give money to Valio in a way so as to reflect patronage by each cooperative member. Okay, so it may pay the same price, but at the end of the year, cooperatives, the total amount of money they receive is in line and in proportion to the level of patronage of Valio. A German cooperative, Nordmilch PLC, that's what AAG stands for those of you who don't know German. Nordmilch is a dairy cooperative in Germany and has implemented a few years ago user alignment and member retention solutions. For example, they issue member participation rights called Genusssein for members and employees on a voluntary basis. So these give a fixed interest for up to 6 years. So members and employees can invest in the cooperative and receive a payoff for that, a return for that investment. So in this way, the cooperative manages to have the user alignment and maintain members who wanted to take more money out of the cooperative, not just a higher price. Friesland Campina, a Dutch cooperative, has implemented supply-demand balancing solution by introducing mutually binding member agreements. So the member signs with the cooperative every year an agreement that specifies the volume and the quality of production that the member will deliver in a certain period of time, and gives the brackets within which the income for that, the price for that production will be in when the cooperative comes to pay the member. And another cooperative in the US, Florida's Natural. Florida's Natural is a brand name. The name of the cooperative is Citrus World. Florida's Natural is a very famous brand in the US for orange juice. And there are at least 25 countries around the world that apparently don't produce oranges. In the languages of these countries, if you see their dictionaries, the word orange juice is Florida's Natural. And the tinkering solutions that they have implemented since 1993 were attempting to balance supply and demand and retain their members. So they have every year changed their marketing agreement of the cooperative with the members and created an adaptable marketing agreement that changes every year depending on market conditions and so on and so forth. Viver is a Spanish olive oil cooperative and has implemented user alignment and supply-demand balancing solutions in the form of separate product pools. So they have, depending on the quality of the olives delivered by members, they have different pools which follow different strategies.
different financing, different governance, and so on. And finally, another example from the US, fishermen cooperative, Southern Bluefin Tuna. They have implemented supply-demand balancing and user alignment solutions. They have transferable membership, so a member can sell her right to be a member to someone else. And if the board accepts, then the new member enters the cooperative. They have what they call the first sharing rule. So members receive benefits according to patronage, how much they have transacted with the cooperative. This is just a few examples. There are many, many more. When tinkering is not performed or is unsuccessful, we observe the phenomenon of spawning. Spawning, if you know, is what the salmon does, going against the tide and leaving eggs in the river and then dies at some point. So spawning in the world of agricultural cooperatives means that some members are unhappy with what the cooperative is doing for them, and they leave the cooperative and start a new one. Okay. However, tinkering has helped cooperatives endure for a long time and become resilient and sustainable. Yet there comes a point where tinkering doesn't work anymore. And why this happens? This happens because, as I said in the beginning, tinkering addresses the symptoms, provides minor fixes, doesn't go to solve the underlying root causes of the problems. So when tinkering does not work anymore, cooperatives have faced three options. One is the status quo, that is, do nothing. Do nothing and just wait there. Maybe God will save you, a government will save you, and so on. In most cases, this doesn't work. The cooperative will die eventually. There are a few cases around the world when this didn't happen because government subsidized heavily the cooperative and the cooperative survived and so on. However, this is so rare that cooperatives should not have this in mind. The other option available is to exit. Exit means that it stops to being a cooperative anymore. Either it goes bankrupt or is sold to someone, or the cooperative adapts a corporation ownership model, so it's not anymore a cooperative. So the benefits will not go to members, will go to investors. And the final option available when tinkering doesn't work, as we see in the real world, is reinvention. So the cooperative reinvents itself and starts a new life cycle from point zero. So reinvention is a radical solution because it changes one or all of the following answers to the questions: who owns, who controls, and who benefits. By changing one or more of these, or the cooperative culture, the cooperative starts a new life cycle, and if the choice made was adequate, it starts to grow again. How is that reinvention choice implemented? It is implemented first by changing the ownership model. And ownership model means that the ownership rights are defined in a different way. A traditional cooperative is a cooperative with ownership rights restricted to member patrons, being redeemable, benefits accruing solely to patrons, and our ownership rights are non-proportional to member investment. This is the definition of the traditional cooperative. By changing one or more of these ingredients, organizational ownership ingredients, we have observed that the last 30, 40 years,
new cooperative ownership models have been created, like proportional investment cooperatives, where members invest in proportion to their patronage, member investor cooperatives, where the members receive benefits not only based on patronage, but also on the amount of money they have invested in the cooperative, and new generation cooperatives, which have issued instruments that make the member give the opportunity to the member to sell the ownership to someone else and earn money when the member leaves the cooperative. These are just a few examples. And if ownership rights are non-restricted to members, then we have other types of cooperatives. And at the end of this road, if you change many things, so ownership rights are not restricted to member patrons, and the cooperative is converted into a public traded common stock, then we have an investor-oriented firm that is a corporation, which is not anymore a cooperative. Okay. Reinvention, however, can be in the governance models. The traditional governance model includes a general assembly and a board of directors, and in some countries, it's mandatory also to have a supervisory board or a supervisory committee. This is a model that is still followed in several countries. However, the most used model these days is what we call the extended traditional model, where in addition to the board of directors, you have professional management. So the chairperson of the board is not anymore the manager of the cooperative. The board hires professional managers to do so. In the last 10 years, we've seen in some countries new governance models, like the managerial model and the corporate model. And in both of these cases, the big difference relative to the extended traditional model is that all decisions are not made by members, are made by professional management. So even the board of directors is dominated by professional managers, and they make all decisions about strategy and where the cooperative should go and so on. These two new models have been heavily criticized because control is passed from members to outsiders. And we still have to see in the future how these models, what these models will result in. Will these adaptations that I have just presented suffice to deal with the challenges? Probably not, but we don't know yet. We will know in a few years. That's the bad thing with research. You must have data before you know if something works. Of course, cooperatives themselves, they realize much more closer than researchers. And we need to have in mind, however, that there are 4 ways to react. By combining two words, think and act, there are 4 possible ways to react in a change. Think and then act and then think, and act and then act again. And according to what psychologists tell us, but also our own experience, the best way to proceed is usually act and think. Okay, when something is coming up your way as a challenge and you don't have time to think, in detail, then you should act to avoid the challenge, the problem, and then think and act again. In any case, let's hope that our cooperative future will be brighter than today. But in order to have a brighter future, we don't need just hope. We need to make it and make it together.
today the world is in need of cooperation more than ever before in our history as humans. And we need new ways of cooperating. And this is something that research is focusing on these days, but also we need what is called cooperative geniuses, people in the field, practitioners in the cooperatives that will find new ways of cooperating and will find ways of connecting with people and succeeding in being sustainable. And the last thing I want to mention is that the future will be bright only if we manage to cooperate in order to deal with these challenges. We have so many examples up to now of successful cooperation that we have many places to look for inspiration. Thank you very much. So thank you, Kostas. Any questions, any comments, anything? Yes, I can see here is one question from Tavi. Please, Tavi. Yes, of course. So speaking, or rather listening to your presentation, I was thinking about the new generation cooperatives. If I recall correctly, the first of these new co-ops were observed early in the 90s or in the 90s in Senegal. So has there been or have there been any significant new developments in the academic research or classification of co-ops in the recent years, in the 2000s or 2010s or 2020s even? Yes, there have been a few. I can send you the references. There have been a few. You know, these are phenomena that happen right now. So, as I mentioned before, in research, we're not very good at studying what happens now. Usually, we see that the dead cases, those that failed, which is the most common, or those that have been very successful. And hopefully, in the years ahead, and this is something I try to do in my research, is to not look at what failed, which is the most common thing to do, but adapt a positive attitude and see what works, because we need more of what works. Okay. I see. And just to expand on the topic, so we, as a part of the academia, the universities, what can we do to help? Several things. Of course, anyone's view and thoughts about the topic are influenced by experience. And according to my experience, what I have seen in many places around the world working in terms of cooperation in the university is creating centers that bridge the real world with top world research. So this is something that each university should do if it wants to contribute to finding solutions for cooperation. And I will just bring the example of a university with which I'm very much affiliated, and I go and teach there, the University of Missouri in the US, where they have what they call the Graduate Institute of Cooperative Leadership. And they have implemented for, since 1971, when it was formed, cooperatives, agricultural cooperatives of Missouri. They finance the institute, and the institute organizes for them training sessions, at least 20 per year,
either for cooperative managers or cooperative board of directors or both, or employees that will become managers in the year ahead, so that the center, that institute is connected with research, because the professors that organize the center are well known internationally for the research on cooperatives. They have graduate students who work there, PhDs, and the research that is being conducted informs all these training programs. So they are not designed just based on what the textbook says, but it's updated every year with new research results. And this is something the cooperatives really like. Really, I mean, they financed this since 1971, so they probably like it. Okay. So thank you, Kostas. But I have one additional question regarding what you think, how our European cooperatives have recovered from the COVID situation, and how cooperatives can overcome this energy crisis. What do you think about that? Yeah, I think that I mean, the picture varies. It's not the same for all cooperatives. First of all, those cooperatives in the food industry that they were selling to mostly to supermarket chains, they faced a less serious problem because even though during the quarantine consumers will go to the supermarket and buy, and probably buy more than they did before, when they had some lunches and dinners outside home. But those cooperatives that were selling to restaurants, hotels, so on, that's where the big problem was faced. With respect, I think now they have recovered. The big issue, as you mentioned, is the energy, the cost of energy, which is, I mean, everywhere in Europe. It's not just one country. But we have seen before, but now we see intensified efforts to form different networks, cooperatives, associations to deal with the energy issue. Before the Ukraine invasion by Russia, there were, advances in that direction of working together to produce energy. But now we see really big steps because time is pressing. So my forecast is that in the next couple of years, you will see in many, many countries in Europe, groups of cooperatives working together, not just one individual energy cooperative, but many cooperatives working together. And the same is true in insurance. Due to the climate change, I was reading some statistics a few months ago, and all over Europe, the companies insurance companies that work with the agricultural sector, they've seen the money they pay for damages increasing the last 10 years dramatically. So I don't know if I mentioned that to you, but I'm invited. There is in Costa Rica a meeting of all stakeholders with the insurance companies trying to find a solution, because if the companies go out, they die, then there will be no insurance for the farmers. So there must be a solution. And this is also an issue that cooperatives are emerging to deal with. Okay, Kostas, thank you for your very thorough presentation. I hope that we will have some possibility to discuss with you later on. And if somebody have some question, please just send to the chat. Then we can get to this afterwards. But thank you, Kostas, for now. Thank you very much. I'll be here as long as I hear English, so I can reply to any question or comment. Thank you very much. Thank you. So, and now we're going to the next speaker,
and I'm going to give the floor to the Hungarian Máté Tömösváry. I hope that I pronounce correctly. Floor is yours, please, Máté. Can you hear us? Yeah, of course. I Please. hope you also hear me. Yes, Because okay. I have some technical issues, but your colleagues will help me because my PowerPoint is just dying a few hours ago. So yeah, we will make solutions. Okay, so my name is Máté Tömösváry from Hungary. I'm the president of Cooperative BALATON-KER TÉSZ. And last week I also have some slides to you about our company. But right now we can go a bit deeper. The first slide, who were with me in the last week, maybe it's a little bit replying, but who were not here can be interesting a bit. So BALATON-KER TÉSZ cooperative was founded in 2003. So please the next slide. Thank you. Right now in this year, we had 160 members with 2,500 hectares around. We cover 6 counties in Hungary, so relatively big area, but with, as you see, a so small membership. It's because this area where we are is not a typical fruit producer area, but we somehow managed it. Sorry, but I need to ask you if you have any question during the time what I speak. Just use the chat, please, because I can answer it immediately. So, as I said, we have a huge area to cover. It means we have everything what Hungarian has in fruits, not vegetables, but in fruits. So we have walnuts, apricots, sour cherries, pears, apples, nectarines. So yeah, basically everything. Also, we are a recipient of the school fruit programs from the beginnings, and right now in this year we have 40,000 students at all. Okay, this is an introduction. Let's speak about the negative things. It's always easier to speak right now. Yeah, of course. Then after I have some positive thoughts, but yeah, unfortunately it's a little bit not as much as negative thing. But the end of the discussion, hopefully, if you see, I'm not from the dark side and try to lighting these problems. Okay, so in Hungary, 2 major topics with problems: the labor force and the energy right now. But you see, we need to speak about the other ones. So let's speak first with the COVID, because the last part of the meeting will also have some topic about it. So as I remember, the first COVID wave arrived in October, so it's avoided the season mostly, because our season are mostly from end of May to end of November. So actually that year it's not was problem. We are our buyers are supermarkets and some export buyers we have, and we mostly work with fresh market. So the issue is the first year was not a problem for us. But the following, maybe it was some hope, because this COVID situation was really bad for everyone, and I hope that that okay, the people will say, okay, I will eat healthier, I will eat fruits and vegetables.
so they changed their habits. Yeah, it was just around 1 year, and then everybody can start to live with the shadow of the COVID. So in Hungary was also the same, because the Hungarian eating habits are, how can I say, not the best way right now. We was just a few weeks ago in Spain, and we always check the superstores of the countries, and it's very difficult to say anything after you see in Spain in a small supermarket has, I don't know, 15 meters long fruit and vegetables coolers, and in Hungary it's, I don't know, just a few meters. But yeah. So yes, we are not affected too much about the COVID, except of course a lot of people have health problem, but on the level of the cooperative, it wasn't an issue. The issue is another smaller things is the Hungarian currency. Forint is just, I don't know, it's just, I can't believe what happened in the last 1 year. As you see, it's 35% of the difference in the last 5 years. Most of the time, the cooperative has operational programs, and we make it for 3-5 years. Right now, we are making for 7. This is the longest what we ever do. And you cannot plan with this difference. Just the Hungarian the forint is way too critical right now. But yeah, we are trying to plan with some with these problems for the next 7 years. Also, the black market is the huge problem in Hungary. Only in the fruit and vegetable sectors are staying 27%, and it's very hard because sometimes we have to fight with our own goods, and when we are made to the export market, we need to financing the VAT for, I don't know, 45 up to 60 days. So we put a lot of money to the financing the VAT. It's also making sometimes hard to us, because sometimes I just check our balance and all of our money in that financing. So yeah, that could be hard. So the two bigger issues is the labor shortage and the war after the Ukrainian invasion, the energy crisis. So we need to know the Hungarian situation is a bit different, because in the last few years we have price caps on it, but I will tell you about it later. So okay, let's step one, and the next two topics is the labor shortage and the energy crisis. Okay, labor shortage. So yeah, labor shortage. It's not necessary to explain because I think a lot of countries fighting with this, but we are still lucky because we are working mostly in the summer, when students and teachers are available on the workforce. But a long time ago, when I started to work with this cooperative, we have a sheet. We have a lot of sheets with around, I don't know, 9, 10, 12 pages of names with the students and the teachers. But in these days, these 10 pages
decrease only 2 or 3. And 5-6 years ago, we can choose between the workforce who are better, who are more available for the work. But nowadays, we choose someone and maybe he's not show up. So so in these days, if you want to do a night shift, when we have some in the middle of the summer, we have everything, plum, apricot. So when everything we need to do the night shifts, but it's almost impossible because we not find any workforce for it. Of course, the poor working condition. It's also nobody wants to work in 40 degrees, for example, and start the work with more 6 in the morning and work until 12. So yeah, it's also a hard one, and it's another thing. The better conditions, other sectors, mostly in car factories in Hungary. The car factories are right now it's a bigger and bigger sectors, and the workforce is easily joined to them. Okay, the next slide, please. The energy crisis. As I mentioned, the bills right now is the first higher bills comes to now, because as I mentioned, in Hungary is on the price cap with the energy prices way before than the other European countries start these things. So so these energy caps, I think it's, I don't know, 12 years ago, and it's not good, because the peoples and the companies made their life with energy wasting solutions, so they not think about anything. Just the energy was not too expensive. Yeah, you can use anything what you want. But right now, these price caps are disappearing. So everybody just need to focus on what he can do when, I don't know, the 10 times higher bills comes. And that's why in the last 12 years nobody nothing about the renewable energy consumption, but it's one of the biggest issue. But the Hungarian peoples and the companies are the problems. We are the same situation. We have 12 warehouses and only 4 or 4 warehouses have solar panels, but fortunately, in the end of the last year, we decided to make 2 more and put it in the operational program. So when this crisis comes and everybody start to making solar panels and everything, we already have plans and already have the workforce to do it, so we don't need to wait. We just do it, and we just save some money. Okay, of course, the input materials is as big as you know. It's affect the war, of course, but in Hungary also have affect the record inflation. So these two different things are made our life very hard. Okay, so the next slide, please. Yeah, it's I like that picture very well, because it's right now it's just you read it, you understand what. Yeah, it's very hard time now. So yeah, hopefully we will be strong man in the next few years. Okay, so let's see the bright side. Hope we can help for our members.
after these negative things, everybody wants to stop production. So here comes the positive things. As I say, sometimes when somebody wants to bring money in this sector, so he want to make orchards or want to have some cooling houses, that we need to help as much as we can, as same as our members also. We have 160 members, as I say. They by one, they not have too much turnover. They not have too much chance to have good loans, but the cooperative has a very good opportunity to make loans. So we made loans for that to can pay them faster. You know, our buyers, the supermarkets or the big markets, for example, in Germany, they pay, I don't know, 30 days, 60 days. The Hungarian government in the school program pays 150 days. So we need to shortening this time, because the producers can wait. We can wait, but the producers can. They need the money for the inputs. They need to pay the workforce. So they that's why we use our opportunity with the loans, and we fasting the payments. Sometimes we can advance financing with this option. Of course, it's a bit harder, and we need to look around better, but this option is still open for every of our member who has some trouble. Of course, we need to show something to, okay, I really need the advance financing. We have also have a good program for insurance for all of our buyers. The last few years it was no problem, but it's much more better for me, because I'm not only the president, I'm sales manager also, and sometimes I use, I don't know, the forklifts also. So I work every different position in the company. But when I'm selling, it's much more better if I know if something happened, the insurance company will come and bail me out. And it's not a big cost, but when the problem is coming, it's very helpful. It can save. It can easily save the company and the cooperatives. Okay. Energy efficiency and workforce optimization are primary of our operative programs. From the last 2-3 years, we are always try to find the solutions. What help in our warehouse to solve the problem, but the workforce problems need. So maybe. When I stay in the walnuts collection 6-7 years ago, 500 people are collecting the walnuts. 500 people. Right now, if I want to find 500 people to collect our walnuts, that's impossible. And not even find 200 for sure. But in the last 6 years, we are buying in the operative program 3 walnut harvesting machine, and it's worked really well. We just buy one more in this year's operative programs, so it's much more easier. It's the energy efficiency. We are switching the forklift with gas to electricity forklifts. Because right now the solar panels are installed, so basically it's a free energy. So yeah, being big can be expensive, but being efficient is not. I write this because we were around 300 members
3 or 4 years ago, but that day most of the members are just sleeping members, so they don't do any effort, or they don't give us any goods to sell. We don't find the voice what it's good for each other, so we start cleaning up between our members. And right now with these 160 members, it's much more efficient because we have time for them. I know almost everyone because I was there in gardens. I always call them. I always ask them what's the situation right now in his area, what they need. I have time for them if they are 160. I have no time for them when they are 300, and not even they want to work with me. But hopefully this number of members can be efficient, and this show the percentage of the work together is right now it's around 90% of their goods they're selling to the cooperative. Besides when we were 300, they are only selling, I don't know, altogether the 30-40% of their goods. Okay, the next one, please. Okay. Yes. So as we start, how can we help? We also educate and keep informed all of the producers. So, for example, we are going as many fairs as possible, and every time we are taking with us one of two our producers every year in every fair. Last year we was last time, as I mentioned, we was in Spain, Madrid. The next bigger fair will be the Fruit Logistica, and we always take with us some producers, because if I am there, it's good for me because my customers are there, so my partners are there, so I can speak with them. But yes, I see some new things to adapt to our cooperatives or some gardeners. But in between the producers, if a producer said to another producers is different than the president of the co-op said. So that's the reason why we start this program. So every fairs has some producers who are come with us, check everything, being there every meetings with the buyers, I don't know, it's with our partners, and he can tell all the other producers, okay, I hear this, I hear that, and they see we are working for them for sure. This is our most important things. So yes, we try to besides educating, we are offered a lot of services. So in the global gap system, we are giving them for not for free, but they don't need to pay them indirectly for that, and they like it. Everybody has global gap almost in the cooperative, because the percentage right now, it's the member of the cooperatives are 65% of the members are in the global gap system. Only the industrial producers are not in the system, but they don't need to as much percentage as in the fresh market needs. So of course in the warehouses comes different kind of products, and when it comes in, but when it goes out, it needs to be the same quality, the same looks. So that's why we work on it. Okay, and yeah, what we can do. The most important thing is that we work on our OPs every day.
So right now we just give the OPs to the Hungarian ministry 2 days ago, the next year, so the 2023. But our colleagues are immediately start to work on the 2024, because in this year the needs from the producers was 3 times higher than our opportunity to give them. So it's a very good way to build easily the next years when the producers has plans, and we are very, very happy, because if the producers have plans, he has some picture about the future, and it's also good for us. Just a second, I have some question. Okay, some question about the school fruits program. Okay. Okay, and yes, I have seen. I think this was our last slide, but I can speak about the Cope for days. Okay, so the school fruit program. We are starting the school fruit program in I don't know 2010 with 9,000 people. In the peak of our programs, we had almost 90,000 people, 90,000 students. After some issues in the Hungarian programs that are coming, so we drop again under 20,000. But in the last few years, we start to build up again. So we achieved these. This high number is not a really high number, but it's good for us, because we are not as a cooperative. We are not our connection directly with the schools. Our model is different than another school participant of the school program, because our producers are directly connection with the schools. It's much more easier, because they are closer. They are can react the problems very fast, and we have around 12 of our producers are in this program, and they are directly sending goods to the schools. It's we just give them the papers, and just standardize the payments, and of course we are paying that kind of program. We are trying to pay as much as we can, as fast as we can, because for example, if you are starting the school and end of September is 1 week, when it's a different part of the payments, and end of the September's apple and juice what you put in the schools, the Hungarian government paying around next year in end of March. So that's mean it's basically almost 6 months. That's mean you getting paid if you are in the school program in 6 months. It's you cannot if you are a producer, you cannot survive that without money. So that's when the Coop comes in and help out the producers. So thank you, Máté. Here is one question more from Kostas, please. Can you see this question from Kostas? From chat? Or Kostas, you would like to? Yeah, Kostas, please. I can just thank you very much, first of all, for the interesting presentation. Very interesting work you're doing there. And I have a couple of questions. I have millions of questions, but I don't have I would love to, as a researcher, to write a case study on your cooperative. But I will start with two, basic questions. First, how
how do you finance your cooperative in terms of working capital and then for risk capital for investments? We have some problem in 4 or 5 years ago. We lost 100,000 euros with our OPs. So that's when we have that was a kiss of the death, for almost a kiss of the death. That was everything is starting. So the new solutions are coming that time. We have very hard time, and then we start this working with the risk investment, and as your question said, it's always it's hard to say, but I'm still young, but I think I'm young. I'm 38 years old, and sometimes it's my decision, everything almost, and that's why I need this insurance also I have to, sometimes I have to choose a very risky situation, mostly in the sellings and when we put the OPs, because if we put the OPs for 7 years, it's very hard to tell what will we do in I don't know, next month, not in 7 years. But I need to see in global these things, because I need to plan. I need to talk with the producers that okay, you want this, but you need to invest that for sure, because if you want that for the next year, we put in the OP. We cannot put out after when you say okay, I have no money. We can do that if some producer don't want, for example, buy plastic boxes 400. We can offer this OP solution for another. But in the end of the year, almost we have some 10% of opportunity we have that we are not working, and made the end of the year, but we don't like it. If the ministerium is accept our needs, then we need to succeed it for sure. Okay, thank you. Just one more related. And I see the price of the share membership share. So our operativa are basically in of course. It's so every members has 1 per 160 share. It's no matter if you have 100 hectare or you have half hectare. Of course, in a board members that are big producers. So the big producers are in the leading of the company, but yes, I have fortune because they are trust me, so I don't need to speak with anyone if I have some decisions. So guys, I have to interrupt you. Thank you very much. Sorry but thank you, Máté, for your presentation, and yeah, I hope that your company or your cooperative will facing those challenges and you will go overcome all these things. So, but now we are a little bit behind the time frame, but now I would like to present the next speaker from Romania, from Romanian Agricultural Cooperatives. And I will say that there is some changes for the next presentation because our next presenter will be Sorinella Kitta instead of Laurentine. Hello, everyone. You can yes, hear please. me? Floor is yours, please.
Thank you. I am Florinela. I am a colleague of Florentin. First of all, I would like to apologize. Florentin could not be here with us physically, but in spirit he is with us. You know, he's a very passionate cooperative man. I'm going to present start our presentation, but before doing that, I would like just to emphasize that listening to our Hungarian colleague, I was just thinking how our problems are just the same. And these kind of discussions are just incredible because together, if we are facing more or less the same problems, we can find the best solutions and think them integrated as some European solutions for everyone, as they are quite the same. I was just looking to his presentation. I was, oh my God, this is quite as our Romanian cooperatives or farmers or anything are facing. This is just some common problems. So now I'm going to display the presentation. Let me see if I can find it. Let's see if I can. If you can see it, okay, please let me know. It is okay. Actually, it's not your presentation. I think you have to yeah. It's some kind of email list. This is the presentation. No. We can see just your email list at the moment. Okay. I think that you have to change your screen or New share. Let's see. You need to choose a different window from the share screen interface. Yeah, let's see. Do you see it now? yes, please. Okay, great. It should be better now. It is okay? Yes, now it's very okay, please. Okay, thank you. Thank you. I was just, you are saying, no, this is not the presentation. I was just displaying the presentation and I was thinking, this is our presentation. Why do they not see it? Okay. We are the National Union of Agricultural Cooperatives from the crop sector. You can just simply name us as UNCSV. It's quite simpler. What we are doing, we are trying to grow Romanian cooperatives. As we see it, an agricultural cooperative is an economic organization formed by the free consent of a group of people from the production, purchase, joint sales of products, for granting of loans, and for the provision of services in the private interests of its member. The main purpose of cooperative is to remunerate contributions to provide a service at the best cost. So we are just trying to gather farmers together and trying to optimize the costs and place their production as efficiently as we can do. Our principles are voluntary and open association, democratic control of cooperating members, autonomy and independence of the cooperatives, cooperation between the cooperatives, and concern for the community. We are just emphasizing the voluntary and open association aspect because we are just facing some difficulties in convincing farmers to join
And we are just hoping to change their mentality by showing them the opportunity that the cooperatives and joining to furthermore in branch of cooperatives can help them in efficienting their costs and their productivity as well. So what are we doing? So we are just following the legislative process, and we are involved in the elaboration and of draft normative acts regarding the fields covered by UNHCV and submitting reports and legislative projects. We are collaborating with other involved organizations. We are conducting advocacy campaigns to improve the practical applicability of legislation and the possibility of development and efficiency of cooperatives in the crop sector. So we are trying to help them internally in communicating with national authorities and externally in communication with other organisms that are doing just the same as we are in Romania. We negotiate based on the mandate given, the interest of agricultural cooperatives before public institutions and cards, domestic or international cards. We are currently concerning with the consolidation and development of the structure of cooperatives, the improvement of relation and cooperation within the, with the members, and the ensuring of favorable climate for the development of relation before member and mediating the resolution of any misunderstanding between them. As I was saying, there is a quite big reticency between our members in order to cooperate. So we do face a lot of changing in trying to convince them to come and join the cooperative. What are we doing? We are creating quality professional cooperatives. We bring together the most of the planned cooperatives in the crop sector, of course, under this umbrella, and we are trying to respond to the challenges faced by the member by promoting and supporting a viable, competitive, market-oriented rural economy and the provision of high-quality, fair, and affordable agro-food products for consumers and fair prices for farmers. Nowadays context, these are quite challenging objectives, but we are trying to do our best to step forward and face this challenging. A very important aspect is that UNHCV is a member of Copa-Cogeca. Most of you, I suppose, were colleagues there, and we are trying and succeeding, helping solving our problems. With your help, your support, with joining our opinions and our problems in order to find integrated solutions for everyone. I will not explain how Copa-Cogeca works. I believe you already know it. We have here a slide of current challenges of our agricultural cooperatives. As I was saying, they are quite the same as in Hungary, and I suppose all over the Europe. So we have some severe pedological drought and atmospheric drought leading to severe limitation of resources and production potential in the Romanian agri-food sector. This is a quite pressing issue, and I was saying, I believe Mr. Iliopoulos said that the insurance is the insurers do not want to cover some risk in agriculture, and if they do, the costs are very high. So same as in Romania, we quite do not almost have insurers which to issue these contracts, insurance contracts, that we can just let them have some share of the risk. Two is the war in Ukraine, which led to excessive increasing price for fuels, energy, fertilizers, and the PPP, the plant protection products. Of course, the labor shortage. I just noted what the colleague in Hungary said, and I would just let Florentine know in order to find some solution, maybe to communicate with our colleague and
just to take some ideas from them in order to solve this problem, as this is a quite problem in Romania too. The lack of young people in agriculture, high degree of aging among cooperative members. The agricultural sector is not a quite attractive sector in Romania. So the young people are just reoriented in career. So it is more and more difficult to attract them into staying into the sector. Contribution to gross domestic product. Most recent data shows a reduction of share in agriculture in the GDP to 3.5%. The number 6 challenge is Romania's trade balance. The latest data show that Romania's trade deficit increased by 1.8 billion in the first 3 months of the year compared with the first quarter of 2021. So the situation is quite concerning. The lack of education and continuous improvement in terms of training and the development of president, board member, employees, and agricultural cooperatives. UNCSV is trying his best to bring some knowledge and some know-how from other countries that know how to manage and to govern better the cooperatives. The number 8 is the lack of national fund of integrated catastrophic risk management in agriculture. This is related with the climatic problems, with the risk management, that we cannot place some agricultural risk to the insurer, so we have to find something more, something integrated, something that could help farmers support easily the impact and the losses that the climate changes are providing. The 9th is difficult financing of agricultural projects and programs by banks. The enforcement of new soil and environmental protection rules imposed the reduction of plant protection products by the SUR regulation and of fertilizers. The average dose of pesticide per hectare in Romania is only 0.5 kilograms compared to the European average, which is 2.3. So this is another concerning point for us, because among all other problems, now if we have to reduce our PPP use with 35%, this is the last version of the SUR regulation, it would be quite extraordinary for us. It would be a shock. And of course, the lack of investments. The lack of investments in the irrigation system. Only 60% of the area under cereals can be irrigated, although the water requirements are very high. So you can imagine 6%, it's quite little, insignificant actually. The lack of digitalization, reluctance to farmers to join associations. The largest agricultural cooperative in Romania is 100 times smaller than the smallest cooperative in Germany, for example, with the turnover between 5,000 and 8,000 million euros. The average number of members in Romania cooperative is 100 to 1,000 times smaller than the average number of agricultural cooperatives in the EU. Being between 500 and 900 members, now 1,000 members. All agricultural cooperatives currently activate in Romania have a turnover lower than the single average agricultural cooperatives in the EU. So you can see from only this figure that the capitalization of Romanian cooperatives, it's quite at the beginning. We are just hoping to come forward and so skip a few steps by learning from others how to be performant. In order to have strong agricultural cooperatives in Romania, we stress the importance of identifying the main obstacles to cooperative growth and integration along the chain, setting up a network of test cooperatives and finding and complying research and development activities, building a statistical data management system for long-term analysis of cooperatives over time, to carry out a review of the registration procedure and its monitoring procedure, to consolidate the cooperative reporting activities and to settle collective of this data, which can be seen as first step towards a cooperatives audit organization,
as it is the case in almost EU 27 countries. Our objectives is diversification of farmers' incomes through cooperative consolidation of an organism that is called the cooperative of the third grade to create, maintain, and develop market to share about 50% of the main agri-food products. So we are aiming to create superior organism who can help us into this matter. Internationalization of the grade 3 cooperative and gaining a 5% market share at the European level for the main agri-food products. Establishment and development of productions and distribution capacity for the main agricultural inputs to ensure at least 50% of Romanians' need. Investing in the agriculture and food enterprises of the future to create a critical size champion contributing to economic growth and expanding the influence of Romanian agriculture and the agri-food sector in the world, maybe at European level first. Contributing to carbon neutrality and another objectives that the European Commission is demanding, achieving the lowest possible level of pesticide residue for healthy and quality food. This you can have some economic statistics from our cooperatives. I'm not going to revise them. The conclusion is that we are very little capitalized, and we need to improve these aspects. We see that in our provision for 2027, we have some very optimistic percents in order to achieve them. And one of the most interesting slides is the one with, I believe these are donkeys. I saw in Mr. Iliopoulos' presentation slide with fishes. We have donkeys. I don't know if in your culture it's the same, but in Romania, the donkey is the definition of stubbornness. So we are trying to change their mentalities into showing them the importance of cooperation in order to achieve our common goals. So if I have to answer the questions where to, I would just like to conclude my presentation into 3 aspects. The first and the most important is changing the mentality of, by showing them example of cooperatives who had succeeded, who had resolved the problems, and they are now successful cooperatives. To create capitalized and strong cooperation who can join national branch in order to enter into the market, the market with a strong position, be relevant by in national policies. As you are stronger and stronger, you can succeed in showing and making your voice heard. So if we are trying to make cooperatives more and more relevant in Romania, to show them that if they are willing to cooperate, their voice can be heard. So this is all. If you have any questions, I will be pleased to answer them if I know. If not, I will just note them and answer them to the email. So thank you, Daniela, for your presentation. So does anybody have some question, please? Constantine, please. Yes. Constantine, please. You're muted. Yes, now it's okay. Thank you, Rando. Dear Daniela, thank you very much. I don't have a question. I just want to make a comment, very short comment. Based on your slide where you compare the Romanian agricultural cooperatives to German ones, you must see the other side of the coin. You have a lot of space to grow, while the Germans don't. Well, the Germans did their best. It's our turn now. Okay, I mean, they face other types of problems. Probably in a few years down the road, you will have the same problems. But for now, you have plenty of room to grow. So this is good news.
Thank you. And we are lucky to have such great people like you, persons who have experienced these difficulties, and now they can just give us the solution. I believe it's simple. We just have to convince our people, let's do it because others have done it and it's working, guys. Thank you. Sure. You're welcome. Thank you. So does anyone more questions or? It seems that not. Thank you, Nela, for your presentation. Good luck for your organization. Hope you to see rather soon, because I know that we have joint event rather soon. So all the best. Thank you. Thank you for now. Now I switch to the Estonian. Nii sõbrad, nüüd me läheme tagasi eesti keele juurde ja me oleme nüüd ära kuulanud välismaised ettekanded ja me läheme pärast lõunat nüüd siis eestikeelsete ettekannete juurde, aga hetkel on siis kavandatud meil pooletunnine selline lõunapaus. Me oleme natukene nagu ajast taga, et oleme siis täpselt tagasi jällegi meie kaamerate ja arvutite juures siis 12.15, kui me alustame siis Eesti sellise ettekannete vooruga. Nii et 12.15 näeme taas. Aitäh praegu. Tulete kenasti tagasi ja me võime alustada meie siis webinari järgmist osa, mis ma arvan, et on sama huvitav ja sama oluline, mis oli ka eelnev osa, kus me rääkisime siis rahvusvahelisest kogemusest. Ja mul on äärmiselt hea meel siis sisse juhatada tänast esimest Eesti ettekandjat, kelleks on Margus Timmo, kes on väga tuntud Eesti mõistes ja tegeleb väga paljude erinevate asjadega ja täna on siis tema selline mõte olnud, et ühistegevuse sotsiaalne roll maapiirkonnas, mis ma arvan, et on äärmiselt oluline ja muutub järjest olulisemaks, kui me mõtleme ka kõiki neid väljakutseid, mida me siin just ka kuulsime ja kuidas kõigega seal hakkama saada, ma arvan, siis sellest saabki Seto Aiadade näitel anda Margus meile ülevaate. Margus, sõna sulle, ole hea. Mikrofon lahti, tere kõigile ja loodan, et mind on selgelt kuulda. Panen kohe oma esitlusega peale, et mõtisklesin ka, et kuidas üks väike veetilk võiks hakata seda kivi lõhestama, siis võib-olla sellise üks ühistegevus või ka siis tulundusühistu võib jõuda nagu selleni välja, et täna üritab siis kogu Võru maakond oma lapsi siis koolides tervislikumalt toitlustada ja eelkõige just nagu kohaliku toorainega, aga et sellest kõik ausalt ära rääkida, siis hakkame otsast, et ma jagan nüüd kohe oma ettekande ka peale. Nii, ja nüüd ma panen heli. On ikka kuulda nüüd, jah? Sind on kuulda. Jah, et ma panin sellise pildi peale, et kus meil toimuvad Setomaal sellised pillilaagrid. Võib-olla on seal kohal kohe 50 last. Igaüks tuleb oma oskustega, igaüks tuleb oma tahtmistega ja oma vajadustega, omasuguste ootustega, aga lõpuks igaüks mängib omal pillil ja kokku tuleb üks selline tore heliteos. Minu arust see iseloomustab see ka sellist head sellist nagu ühistegevust, et tõsi siin see vajadus ei ole mitte nagu tulu teenida ja kasu saada, vaid vajadus on pigem tunda ennast hästi ja midagi ka oma panus anda, et ega see ühistegevusel ka tulundusühistul ei ole mingit erilist muud sellist suurt vahet. Aga võib-olla paar sõna nagu enda tutvustuseks, siis olen kunagi käivitanud Eesti maaturismi ühenduse 2000. aastal ja siis, mis on kasvas siis 4-5 aastaga umbes 300 liikmeni. Siis on mul endal on ettevõtte Kagureis hotell Pesa, mis sel aastal saab siis 16. novembri 31 aastaseks. Et selline sünnipäev, möödunud aastal juubel. Ja Setomaa liidu ehk siis Seto kuningriigi
alamana ja heaks töötan siis alates 2005. aastast, kus siis loodi selline arendusorganisatsioon nagu Setomaa valdade liit, mis on siis kasvanud nüüd täna Setomaa liiduks ja meie selline ülesanne on luua nagu arengu eeldusi muutust. Margus, ei kuule sind hästi. Ma kohe vabandan selles mõttes ette, et kuna ma olen väga-väga vaimustunud mustsõstadest ja mustsõstra usku, siis mida on mulle kinnitanud tegelikult nii Prantsuse kui ka Itaalia marjakasvatajad, et Eesti kliima võimaldab kasvatada palju väärtuslikumaid mustsõstraid kui nende kliima. Kuna meil on kõik aastaajad olemas, siis ma olen võib-olla selle ettekande ajal teen natuke ka julgustan võib-olla kas või meiega ühendust võtma, koostööd tegema ja panema siis mustsõstraid maha. Nii et andke see andeks, aga see kõik on siuke ühistegemise vajadusest. Ja kui Setomaalt natuke rääkida, siis võib-olla üks eeldusi on see, et meie piirkonnas on alati väga olulisel kohal olnud ühistegevus. Vanal ajal olid need talgud. Näiteks minul Härma külas oli selline aeg, kus igal sügisel tulid taluperemehed kokku ja maad jagati ümber. Jagati kõigepealt ümber selle järgi, kas inimesi lapsi oli juurde sündinud või keegi ära surnud, ehk siis hingemaa suurus ja teine pool jagati ära niimoodi, et sul ei olnud kindlat maad, see käis küla korda. Sa said võib-olla mõne aasta pärast said viljakamaa ja mõne aasta pärast ja siis pidid mõned aastad harima nagu kehvemaid maid. Setomaa maa on hästi ebaühtlane ja seal ei olnud teisiti võimalik hakkama saada kui ainult talgute vormis. Seal oli see nagu suur vajadus. Aga tänapäeva ühiskond loomulikult on tekitanud olukorra, kas üksikisik saab suurepäraselt hakkama ja seetõttu on nagu võib-olla keerulisem sellist ühistegevust ka algatada, aga meie oleme siis seda proovi teinud ja võib-olla siis Setomaa selline iidne selline soov koos teha ja arusaam, et koos jõutakse kaugemale, koos saab paremini hakkama. Võib-olla see on ka üks väike selline eeldus, aga eks iga piirkonnal on omad sellised tugevust väärtused. Igal juhul, kuna meil on selline isemajandamise võimekuse soov, kasvatada isemajandamisvõimekust, siis oleme kaardistanud siis kogu ressursi, mis üldse meil on. Ja ma vaatan, kuidas see edasi läheb, aga see ei lähegi edasi. Üks selline ressurss, mis meil nagu vabalt käes on, või nii vabalt kui mitte vabalt, on maa. Ja kuidas ikkagi tekitada selline võimalus nagu inimestel teenida enda käsutuses olevat maaga, mis üldjuhul on niivõrd kehva boniteediga või väga erineva viljakusega, mida seal kasvatada, kuidas sellest ikkagi tulu teenida, sest meie eesmärk on ju tegelikult jätta inimesed meie piirkonda elama ja maa on üks võimalus, mille kaudu võib-olla on võimalik perel siis elatist teenida, aga kindel on see, et sellist suurt tootjaid on meil ühe käe näppudel saab üles lugeda ja teised on kõik sellised 2 kuni võib-olla 10 hektari maaomanikud ja mida nemad siis nagu kasvatavad ja sellise kindluse või usu loomiseks me pöördusime siis hea sõbra Rando Värniku poole, professor Rando Värniku poole, kellega siis viisime Maaülikooli uuringud läbi ja siis me uurisime inimeste valmisolekut, siis me tegime, mis siis tulemuseks ütles seda, et selliseks koostööks ja ühistegevuseks on 40% valmis, eks ole, 26% ütles pigem jah, aga eks see oli selline nagu soov teha koostööd, kui päris koostööks läheb, siis need protsendid kahanevad ja siis see üks uuring selgitas ka välja, et tahtmine ja motivatsioon on see, mis võib-olla on nagu kõige suuremaks takistuseks. Ja siis muidugi oldi nagu valmis taluma seda, kui keegi teeb tulundusühistu, ja kui midagi müüa saab, siis me oleme ka nagu nõus müüma, aga igal juhul see andis meile nagu mingi veidi julgust sellega edasi minna
ja siis Maaülikool viis läbi ka siis tasuvusanalüüsid. Me tegime siis väga paljude erinevate kultuuridele, küüslauk, porgand, kurk, maasikas, mustsõstra, mustikas, istandused ja nii edasi. Ja sealhulgas ka näiteks keskkonna ja ressursi uuringud, ehk siis mullastik, päike, temperatuur, vihmas. Näiteks selgus, et Setomaal on vähem päikselisi päevi, aga meil on mõni kraad kõrgem temperatuur, mis tingib ka selle, et meie esivanemad on kasvatanud siis sibulaid ja maasikaid ja on osanud nagu ära kasutada selle ilmastiku mõju. Aga meie siis igal juhul otsustasime valida välja sellise kultuuri, nagu see on siis mustsõstar. Ja siis selle töö ja uuringu käigus me tegime siis kõikvõimalikke seminare, mida võib-olla mingisugune osales seal mingi 3-40 inimest, kuni siis see fookus läks ikkagi nagu mustsõstra peale. Ja miks siis nagu mustsõstar, et uuringud siis näitasid, et meil on sellised sobivad mullad, saviliiva mullad, neid on lihtne paljundada, kasvatada. Tegelikult ka investeering ei ole suur ja üsna palju saab investeerida ühiselt, mis 2 kõige tähtsamat punkti on siin lõpus. Me kõik olime seda usku, et me kasvatame väga tervislikke, väga väärtuslikke marju ja ülioluline oli see teadmine, et sellele on väga väike tööjõu vajadus. Sest kohe ma seda selgitan, sest et naljaga pooleks ütelda, ega setud ei taha väga tööd teha, tegelikult neile meeldib kõige rohkem laulda ja pilli mängida, ja sellepärast me pidime ikkagi valima sellise valdkonna, mida üks väike pere võiks nagu ise hakkama saada. See oli see põhjus, miks me siis läksime nagu mustsõstra peale. Ja siis võib-olla propagandat ka selle marja väärtuse kohta. Näiteks EAS-is on seina peal siis selline suur tahvel, et üks mustsõstra vari annab 3 korda rohkem C-vitamiini vajalikust päevakogusest. Ja see on nagu sellise kasvataja usu tekitamiseks ääretult oluline, et me ise usuksime, et me teeme nagu väga head asja ja meil on nagu argumendid, millega nagu edasi minna, millest nagu ise peaks nagu vaimustuma. Siin on siis meie mustsõstra põllud, mis me tegime ka. Hakkasime pihta siis 2015. aastal. On siis istutatud siis aasta pärast ja 2 aasta pärast on selline tore saak juba. Ja siis, kuhu me siis välja oleme jõudnud, on siis lõpptoodang ja me toodame siis erinevaid tooteid nii lõpptarbijale kui ka tööstusele, et ma hiljem panen ka väikse sellise video peale. Aga siin ma märkasin juba 2 head meie partnerit ja sõpra selles nimekirjas, üks Krista Tiirmaa ja siis Margus Kopp, kellel on, võib ütelda täna ka oma roll selles, et kogu Võru maakonnas toimub selline mahetoitlustamise poole liikumine. Nii, aga kuidas siis asi alguse sai? Asi sai alguse ikkagi reisist Poola, et pärast neid suuri arvukaid seminare selekteerus välja üks selline 10-liikmeline seltskond, kes tegelikult päris tõsiselt hakkas huvi tundma nagu mustsõstra vastu ja me otsustasime siis üürida bussi ja sõita läbi siis Läti, Leedu, Poola mustsõstra kasvatajad ja jõudsime siis Poola mustsõstra kasvatuspresidendini välja. Ja kui me tagasi tulime, siis olime täiesti veendunud, et seda mustsõstrat on võimalikult väga väikse tööjõuga võimalik kasvatada, sest sellel Poola mustsõstra kasvatuspresidendil oli 300 hektarit mustsõstraid, mida ta siis haris. Ja siis me käisime ka Lätis ühe mahemustsõstra kasvataja juures, kes haris 56 hektaril mahemustsõstraid oma perega, mõningate töötajatega. Ja põhiline ongi see, et selle mustsõstra valdkonda on töötatud välja väga hea tehnika, millega tõepoolest on võimalik umbroust eemal hoida, puhtana hoida, korjata ja nii edasi. See on nagu hästi tähtis, et sellist nagu tööjõu vajadust nagu võimalikult vähe oleks. No loomulikult, kui me alguses ikkagi arutasime, et kuidas me siis seda ühist tegevust teeme, et see oli igasugune kõhklusi, kahtlusi, selliseid soove, teeme ikkagi valmis äriplaani ja nii edasi, aga on selline ütlemine, et ega
siga sellest ju raskemaks ei muutu, kui teda pidevalt kaaluda, et tegelikult on vaja pihta hakata ja midagi ära teha. Nii et kuna maailm muutub meie ümber nii kiiresti, siis edukat strateegiat pole olemas, see tuleb iga päev teha ja otsustasime siis sellise uskumusega, et koos me saame hakkama ja hakkame nagu tegema. Ja siis 10 siis ettevõtjad asutasid siis sellise tulundusühistu nagu Seto Aiad. Seto Aiad siis kokku siis on meil circa 45 hektarit ja mingil hetkel oli siis see perspektiiv veel 16 hektaril. No see on nüüd juba kasvanud, et see on võib-olla mingisuguse, praegu juba on võib-olla üks 55-60 hektarit meil, ma viimaseid andmeid väga ei tea. Nüüd see 10. liige Missokandi külade selts oli õige mitmed aastad meiega kaasas, aga tema siis nagu loobus, kuna tegelikult temal nagu ikkagi see mustsõstra maade ja harimisega tal väga ei haakunud, aga ta oli 3 aastat nagu meiega oli nagu heas suhtes ja me olime alguses koos. Tema oli just nagu IT-mees, nii et tegelikult oleks meid nagu vaja olnud, et ta oleks nagu meie kogu sellise IT-lahendusi pakkunud, aga tema jäi siis nagu kõrvale. Nüüd on meil siis 9 liiget. Ja millised on siis nagu arendustegevused, ehk siis nagu see mõju on nüüd järjest kasvama hakanud. Alguses võib-olla üks meie edu oli see, et me kõik olime alustajad. Me ei olnud keegi nagu professionaalne põllumees ja see tähendas seda, et iga ühe tarkus oli oluline, et meil ei olnud ühtegi kedagi sellist, kes ütles, et see on juba proovitud, seda ei tasu teha. Me korjasime siis seda informatsiooni võimalikult laialt ja siin ma tahangi öelda, et Krista Tiirmann ja Margus Kopp, kes nagu oma nõuannetega siiamaani tegelikult Margusega teeme koostööd, nagu on meie sellist võib-olla mõnes mõttes edulugu nagu igati toetanud. Aitäh talle. Aga siis me ühistu jätkusuutlikkuseks on ju väga vajalik, et oleks nagu mingi perspektiiv. Et me oleme siis koostööd teinud Polli aiandusuuringute keskusega, ehk olen töötanud välja siis marja ja puuvilja tehnoloogilise liini projekti. Siis S-Trust programmist hankisime siis Pihkva poole pealt väga hea partneri. Nemad rajasid omale kuivatuskeskuse, meie tegime siis külmakeskuse Obinitsa, mida meil oli hädasti vaja, mida me alguses päris ette ei kujutanudki, kui me veel marju istutasime, et teda nii kiiresti ja nii väga vaja on. Aga kuidagi nagu looja toel kõik need asjad nagu juhtusid, et kui sul on hea tahe, siis hakkab pihta ja tegelikult et võimalused tulevad ise nagu sinu juurde. Ja siis me oleme liikmed, kes ei ole nagu professionaalsed põllumehed, arvavad ja oletavad, aga hästi oluline on selles faasis ka koostööd teha ekspertidega, ehk siis kutsuda kohale, sest eksperdid ja teadlased teavad ja hästi mõistlik on neid nagu kaasata kõikvõimalike selliste arengute planeerimisse, nii et me oleme tõeliselt tänulikud nagu igal juhul Maaülikoolile kõigi nende filiaalidega, mis tema ümber nagu on. Ja võib-olla siia üks väike ka siis video selle tulundusühistu jutu lõpuks, ja siis me saan edasi minna, kuhu me oleme jõudnud. Sellel aastal me saime 75 tonni mahedaid marju. Ja see on üks võimalus meil väärtustada Setomaa maad ja kasutada siis seda maad isemajandamise võimekuse tõstmiseks ja kuna siin on ühinenud tõelised entusiastid, kes tahavad kasvatada tingimata mahedalt, siis sellepärast oleme koos. Setomaa on kimmes kotus. Setomaa on kimmes kotus ja Setomaa on sättinud omale eesmärgiks muutuda terviklikult mahedaks. Sealhulgas nii põllumaad kui metsamaad. Ja valdkonnad, mis me praegu selliseks oluliseks peame, on see, et meil ei sobi selline tavapõllumajandus ja sellepärast on siis Setomaa majandusse just otsitud neid võimalusi, kuidas ikkagi maa kui ressurss kasutusele võtta. Ja üks võimalus on ju mustsõstar. Ja nüüd on meil täna siis 10-liikmeline ühistu moodustatud Seto Aiad ja me kasvatame siis mustsõstart 42 hektaril. Teeme hoidiseid,
teeme mahlasid ja mahlasid teeme nii jaeturule kui ka tegelikult suurematele asutustele, näiteks haiglatele, sanatooriumitele, mida me siis pakendame sellistesse suurematesse mahlakottidesse. Nüüd me oleme siis külmakeskuses ja see on siis vastuvõturuum, kus kõigepealt põllult tulnud mari vastu võetakse ja edasi rändab ta siis jahutuskambritesse. Jahutuskambrid on siis +4 kraadised ja seal jahutatakse mari eelnevalt maha, nii et jahutuskamber tagab ka selle võimaluse, et 2 nädala jooksul on võimalik teda müüa ka veel turul täpselt samasugusena, nagu ta korjati. Kui mari tuleb nüüd vastuvõturuumist sellesse jahutuskambrisse, siis kõigepealt see mari soojana tõstab ju selle temperatuuri üles ja mari võetakse välja, viiakse šokikülma siis, kui see temperatuur on langenud +4-ni. Nii et praegu on ta 8,6, nüüd ta peab mõne aja siin veel olema, nii et ta jahutatakse täiesti maha. Ja see mari siis jahutusprotsess toimub sellistes väikestes kastides ja jaheõhk puhutakse marjakastidest läbi. Need on 8-kilosed kastid. See on nüüd kõige energiamahukam osa, kuna see on nüüd see šokikamber ja siin peab temperatuur olema -31 ja tugevad ventilaatorid puhuvad selle temperatuuriga jahutatud õhu marjadest läbi, need sisuliselt iga mari külmutatakse eraldi selles 8-kiloses kastis. Ja kui ta nüüd on täiesti läbi külmunud, see toimub umbes maksimaalselt 8 tunni jooksul, peab see asi toimuma, on see läbi külmutatud, siis edasi läheb ta juba säilituskülma, mis tegelikult enam nii palju energiat ei nõua, sest seal lihtsalt hoiab -18. Mari on nüüd šokikülmast välja tulnud ja nüüd kallatakse see mari nendest marjakastidest ümber konteineritesse, säilituskonteineritesse. Mari on ümber pakitud, siis läheb ta hoiustamisele külma ja siis siin võib näha nüüd, see on siis -19, -20, -18 kuni -20. Marjad ootavad siin ümber pakkimist ja kui nad on ümber pakitud, siis nad ladustatakse taolistes konteinerites ja siis säilitame nende kvaliteet väga pikka aega. Nii, aga nüüd sellest sotsiaalsest põhjust, ehk siis selline koostegevus, kuna meid on siis hetkel 9 liiget, me oleme kõik sellised väiketegijad ja kuna meie piirkond ongi nagu väikemaaomanike piirkond, siis on üsna palju sellised mõttelaadi toetajaid, et me võiksime nagu muutuda selliseks mahepiirkonnaks ja selliseks mahedaks muutumise julguse saime me ikkagi sellelt Poola reisit, kui me jõudsime tegelikult selle mustastkasvatuspresidendi juurde, kes müüs oma marju 20–30 sendiga kilo ja kui me olime Lätis siis selle 56 hektari mahekasvataja juures ja kes müüs marju euroga kilo, siis meil tundus seda, et see on niivõrd hea hinna ja mahu suhe, et meil on kindel veendumus tulla nagu mahedana ja kogu selles protsessis siis mahedana oma põlde harides on tekkinud nagu usk, et see tegelikult on nagu võimalik laiemalt ja palju teistes kultuurides ka. Nii et sellest sai siis alguse ka selline võib-olla selline suurem väärtushinnangute muutus kogu Setomaal, kuna 18. juunil, kui toimus visiooniseminar Mahe Setomaa, tekkis üsna suurel hulgal inimestel arvamus meie elanikel, et me võiksime võtta selliseks eesmärgiks muutuda nagu mahedaks ja niimoodi siis see volikogu vastu võttiski oma arengukava ja kui samal aastal siis toimus Võru maakonna Vonki Mano, kus sündis siis idee Mahe ja Muhe Võrumaa, mis käivitas tegelikult sellise pikema protsessi, mille eesmärgiks sai siis kõikide Võru maakonna haridusasutuste, mida on siis 46, jõuda sinna maani, et kõik kasutaksid vähemalt 20% nagu mahetooraine. Ja me oleme siis selle tööga jõudnud täna sinna maani sellise väikese entusiastide grupiga ja meil on tekkinud hästi palju partnereid koolidest ja lasteaedadest, kokkade ja juhatajate näol, koolijuhtide näol. Et täna me oleme jõudnud siis 21 asutuseni, kes siis täna juba omavad siis mahemärki 20% mahetoorained. Nii et pool teed on minna, aga see on järjest lihtsam, sest et koolid ja lasteajad suhtlevad juba omavahel ja katsume ületada hoopis nüüd uut probleemi, kuna ei piisa
tegelikult kõiki neid kultuure, mida meie lasteasutused tahavad, eelkõige siis köögivili, ei piisa nagu kohaliku tootja toodanguna. Ehk siis meie suur probleem on täna see, et kuidas nüüd jätkuvalt innustada siis maad kasutama, kõikvõimalikke väike maaomanikke innustada siis oma maad kasutama ja selle peal kasvatama siis midagi, mis oleks tarvis eelkõige meie kooli ja lasteaedade toidus. Et kuidas seda siis tarneahelat võimalikult nagu lühemaks viia. Nii et see on, ütleme, kunagi alustatud siis see tulundusühistust on kasvanud välja siis täna nagu selline sotsiaalne nõudlus hoopis teistsuguse kasvatusviisi, kuidas loodust väärtustava ja toitlustamise järgi. No ega me sellega ei ole veel nagu peatunud, sest et ikkagi ahnus kasvab ja selline innustus kasvab, sest järjest tuleb mõttekaaslasi juurde ja oleme siis mõtlemas seda, et kuidas siis Kagu-Eestist moodustada siis tervislik ja puhas mahepiirkond, ehk siis kuidas suurendada ka oma jätkusuutlikkust ja siis isemajandamist nagu Kagu-Eestis. Nii et me näeme siin nagu mitmeid plusse juba Setomaa baasil ka, kus siis noori peresid tuleb juurde ja meie elanikkond nagu sellises pendelrändes ei vähene, küll väheneb veel praegu suremuse arvelt, sest sünde on nagu vähem, aga ikkagi meie küllalt stabiilne. Ma arvan, et meile tuleb sellesse puhtasse Kagu-Eesti piirkonda elanikke juurde, mis tähendab, me oleme jõukad nende inimeste, nende tarkuse ja õnnelike inimeste poolest. Võib-olla mitte rahaliselt nii jõukad, aga seda rõõmu ja head enestunnet on meil kindlasti inimestel päris palju. Ja eesmärk on siis see, et kasvatame nagu kogu Kagu-Eestis siis oma vajaduse tarbeks toidu tooraine, ehk siis toodame ise endale just tervisliku toidu ja kui meil midagi üle peaks jääma, siis me ekspordime. Et näiteks minu jaoks on täna ma ekspordin väga suure osa oma mahlast, aga ma ei ekspordi kuskile mujale, kuivõrd Võrumaalt välja ma viin seda Tartu koolidesse, nii et ma teenindan umbes võib-olla 20 või 30 haridusasutust Tartust oma maheda mustsõstra mahlaga. Ja siis sellega kaasnevad loomulikult kõik see jäätmekäitluse parendamine, kuidas prügimajandust vähendada, mitmed sellised vahvad liikumised ja me jõudsime siis just, kui see Võru maakond korraldas selle Vunki Mano Hackintoni ja jõudsime siis seal selleni, et tegelikult kogu selle liikumise innustaja või võimaldaja on tegelikult ikkagi kokk, et kui kokad hakkavad uskuma sellise nagu, et mahedalt on võimalik toitlustada ja mahetoorainet on võimalik kätte saada, siis ongi võimalik nagu päris suuri unistusi ja eesmärke nagu ellu viia. Nii et see on nagu selline ühe tulundusühistu selline sotsiaalne mõju, mille kaudu tegelikult me tunneme, et me oleme päris huvitaval teekonnal ja kuna täna oleme jõudnud nagu sellesse faasi, et meil ei jätku nagu toorainet ja oleme jõudnud ka oma uuringutega nii kaugele, et selle tooraine tänu jälle Maaülikooli partnerlusele oleme jõudnud uuringutega nii kaugele, et tegelikult sellistel väikemaa omanikel ei ole kohta, kus oma toodangut hoiustada. Siis meil on nüüd üle Võru maakonna algatatud selline projekt, et luua nagu siis hoiustame esmatöötlemise ja selline logistikakeskus, mis eelkõige hakkaks teenindama meie haridusasutusi, kui võimekust on siis ka kõike ümbruskonnas ja samal ajal loome eeldused nagu väiketootjatele siis maa kasutamiseks. Ehk siis nüüd ma panin prooviporest 0,3 hektarit mahepeeti maha ja ma olen selle üle väga õnnelik. Ma ei ole kunagi nii head saaki saanud varem. Põhjus on hästi lihtne, ma varem pole kunagi midagi kasvatanud. Et siis ma täna tunnen seda, et kui see hoidla nagu tekib, siis 0,3 hektari maa omanikud saavad midagi väga palju juba heaks ära teha. Nii et selline usk meil on ja niimoodi me liigume. Nii et koos jõuab kaugemale ja see on minu selline ühistegevusse ja koostöösse
uskuva inimese mõte, mis on tegelikult üks vist Aafrika vanasõna osa. Aitäh sulle, hea Margus, et tegelikult see, mis te teete seal kandis ja millist väärtust te loote, on ju äärmiselt oluline. Aga ma loodan, et äkki on meil ka veel mõned kiired küsimused esitlejale, et kas on meil küsimusi, kas tahab keegi otse rääkida, tahab lisada küsimusi. Et tundub, et kõik on kas hästi selge või lihtsalt ei oska veel küsida. Aga mul on, Margus, sulle üks küsimus siiski, et sa ütlesid seda, et praegu te üritate teha tegelikult mahepiirkonda ja samal ajal te tahate ka luua, et Setomaa oleks nagu ise majandav. Et kas sinu arvates on võimalik nüüd selliste ka ühistuliste liikumiste suurenemist Seto piirkonnas laiemalt, et selleks, et ka seda ise majandamist saavutada? Ise majandamist me päris ilmselt lõpuni ikkagi saavuta, aga me saavutame, võib-olla kasvab meie võimekus rohkem ise majandada, sest meil on hästi palju ressurssi, mida me saaksime ise tarbida. Ega ise majandamisel on ju selline mõte, et toota hästi palju ekspordiks, tuua raha sisse või teine variant suruda import välja. Ehk siis meie peame nagu silmas seda, et kasutame ressursi ära, surume importi välja. Ja mina arvan seda, et nii nagu ma olen täna Maaeluministeeriumi poliitikates kuulnud, et uues programmperioodis toetatakse selliste väikeste piirkondlike ühistute teket, mis mina arvan on üks võtmesõna. Kui me toetame sellist investeeringut, mis on 1 miljon ühistegevuseks, siis sellega me saame juba, ma ei tea, see peab olema ekspordikogemusega, see peab olema juba lihtsalt, kui võrdlusena öelda, et üks asi on see, et me piirkonnas hakkame nagu algkoolist pihta ja siis liigume ülikooli, siis see on mõeldud nii-öelda ülikooli tootjatele. Aga meie piirkondades oleme kõik alustajad, eks ole. Meil on tarvis tegelikult selliseid väike investeeringumahte, mis toetavad nagu ühistegevust. Meie alustasime oma ühistegevust tänu sellele, et Setomaal on oma arenguprogramm olnud ja kogukond otsustas, et jah, see on nagu väärt seda. Nii et mina arvan, et iga piirkond saab muuta ennast võimekumaks, sellepärast, et meie Seto Aedade selline ühistegevus me küll ei müü, me oleme mõned aastad müünud korras, aga üks kasu, mis meil on, me vahetame omavahel infot ja teadmisi ja teine kasu, mis meil on, me rendime ühiselt seadmeid. Ehk siis me oleme ühistele ostnud seadmed ja niimoodi toimub nagu meie ühistegevus. Sul on ka tulnud paar küsimust siin, et esiteks, kui suur on esialgne investeeringu vajadus 1 hektari kohta, et muidugi, kui hea küsija tahab küsida, siis võib seda ka minu käest pärast hiljem teada saada, et me oleme teinud uuringu selle kohta, praegu peast ei ütle, aga ma võin seda informatsiooni jagada, aga Margus, äkki vastad ise? Sõltub mille kohta. Kui me räägime peedist, siis tegelikult see on küllalt väike, sellepärast, et traktor peab olemas olema. Ma seda nagu sisse ei rekenda, eks ole, aga ütleme selleks, et hakata laiendada või mitmekesistada, siis minul läks alustamisel võib-olla 10 000 eurot läks kokku, eks ole. Siis olid mul olemas need vajalikud seadmed, kastmissüsteem ja sealhulgas ka elektriliitumine põllu äärde, et pumbata siis tiigist nagu kastmiseks nagu vettpeetidele. Marjakasvatuses on natukene teine, aga ma ei suuda seda peast öelda, aga me saame selle kindlasti kokku liita, ma ei ole kunagi niimoodi rekendanud. Jah, ja teine küsimus on ka, ja kuidas jagate tehnikat ühistu liikmete vahel, et võib-olla paar sõna sellest? Ja, meil on kokku lepitud rendihinnad ja igaüks, kui palju tarvitab, maksab ühistule seadme kasutuse eest. Näiteks mina kasutan freesi ja okste lõikajat ja maksan siis oma 10 või 15 või 20 tunni eest, eks ole, ja meil on kokku lepitud reeglid, millis seisus see seade peab siis olema, kui midagi kellegi juures katki läheb, siis vaadatakse koos läbi, kas ostetakse ühisraha eest või siis igaüks remondib ise. Et need kokkulepped tuleb igal juhul teha. Nõnda, aitäh sulle, Margus, ja edu teile seal Setomaal toimetamises, aga me peame edasi liikuma ja oleme natuke ajadas. Aga liigume järgmise esineja juurde ja annan sõna siis Annely Holmile, kes on siis TÜ Muhu Liha esindaja meil ja ta räägib kõikidest nendest ringmajanduslikest praktikatest, mis nad siis teinud on ja mida nad veel teevad. Et Annely, sõna sulle, ole hea.
Ja, aitäh, Rando. Ja väga huvitav on neid ettekandeid olnud kuulata, et just eelmise ettekandega tundsin väga palju sarnasusi ära, et räägin ka siis, kuidas me oleme alustanud oma ühistegevusega ja täpselt samamoodi sellise entusiasmi põhiselt ja võib-olla ka mitte nii suurte eelteadmistega, aga sealjuures kindla veendumusega, et on võimalik ja rühime edasi. Aga räägingi siis teile natuke Muhu Liha tulundusühistust. Ma jagan oma ekraani teiega. Nii. Nüüd on siin keskel. Kas ma saan need kuidagi ära ajada? Ei. Ahah, nii. Kas te näete ettekannet? Kõik on hästi. Väga hea. Ja ma lähengi siis kohe ettekande juurde. Muhu Liha tulundusühistu asutati siis 2017. aastal ja praktilisest vajadusest tulenevalt, et me tegelikult ei mõelnud alguses kohe, et me asutame tulundusühistu. Et tegelikult selle sünni juures on jällegi väga suur roll Randol, et me sattusime täpselt õigel ajal koos Kadri Kasega, kes on ka siis üks meie asutajaliige, sattusime koolitusprogrammi, pikaajaline, kuidas selle nimetus on, Rando? Oligi pikaajaline ühistegevuse programm, vist oli selle nimi, jah? Ja saime siis teada, et sellises vormis on võib-olla kõige sobilikum teha siis koostööd. Et algselt seal oli mõtteid, et kas me asutame osaühingu või kuidas me seda vormistame, aga eesmärk oli siis ühiselt lamba ja veise liha turustamine. Ja praktilisest vajadusest tulenevalt just seetõttu, et väikesaartelt traditsioonilisi lamba ja veise tõuge turustada oli küllalt keeruline. Kuna meil Eestis on siis põhilised turustamisvõimalused on sügisel läbi kokkuostjate, siis need loomad tihti ei vastanud siis selleks kokkuostu hetkeks nendele kriteeriumitele, ehk need ei olnud piisavas kaalus, et kokkuostjad oleksid nendest huvitatud. Ja siis ei jäänudki paljudel loomakasvatajatel tegelikult muud üle, kui teha siis seda kodus turustamist, mis tegelikult ei ole seadusega lubatud, aga mida väga palju tehti. Ja siis mõtlesimegi, et kuna paljudel oli täpselt sama mure, et mõistlik oleks siis nagu ühiselt sellele läheneda. Ja alustasime siis alguses 9 liikmega. Meiega liitus ka Muhu Jahi Selts kohe algusest, kuna ka nendel oli huvi liha turustamise vastu ja selleks puudusid võimalused Muhu saarel, et on võimalus siis jahiulukid ära viia saarelt, aga kohapeal käitlemisvõimalused puudusid. Ja võtsimegi oma ühistu eesmärgiks endale väiketapamaja ja lihatööstuse rajamise, et siis ühiselt oma kasvatatud loomi turustada. Ja seal oli selles suhtes ka selliseid emotsionaalseid võib-olla põhjuseid, et kui sa oled loomakasvataja, siis päris ka raske on oma kasvatatud looma panna auto peale ja saata kuskile tundmatusse, et see oli üks põhjus kindlasti. Lisaks on see, et paljudel juhtudel on ka selle looma lihale lisaks seal teisi väärtuslikke osasid, ehk näiteks nahk, mis jääb siis tagasi saamata, kui sa selle looma ära saadad siit Eestist. Eks see oli kindlasti üks põhjus, et see kõikide looma osade väärindamine. Ja muidugi ka see, et tegelikult tahaks ise ka seda liha ju tarbida, mitte siis saata seda Eestist ära ja siis minna restorani ja seal süüa Uus-Meremaa lammast näiteks. Et ka see, et me võiksime saada Eestis nii poest kui siis ka kohalikust restoranist siis kohalikku liha, mitte sisse toodud liha.
ja hakkasimegi siis tegelikult samamoodi puhtast entusiasmist, et meil ei olnud alguses ei ruume, meil ei olnud ka kogemust toiduainetööstuse valdkonnast, et hakkasime siis ennast sellest läbi närima ja oleme nüüd juba päris pika tee käinud, et meil on ka väike video tehtud oma tootmise kohta, et ma panengi selle käima, ma jagan heli. Kus see siin oli? Mul on see sisse lülitatud juba, jah, nii. Et siis saate natuke aimu, millega me tegeleme. Ma räägin siia juurde, et meie see tootmise eripära on just siis pärand kooslustel loomade karjatamine, et suur osa meie tootjatest kogu suveperioodi siis nii veiseid kui lambaid kasvatab pärandniitudel, mis on meie piirkonnas siis pealiselt rannaniidud ja siis kadaklased karjamaad ehk alvarid, kus on väga hea mitmekesine taimestik loomadele, on kindlasti selline, annab nagu ekstra hea kvaliteedi meie arvates, meie lihale. Et siin on siis näha meie tootmisruume, kus praegu siis toimub lihalõikus, pakendamine. Sellised väga erikuulsed karjamad, näitused võivad olla. Ja siin on siis näha meie kaubapäev. Suur osa siis hetkel läheb just ketipoodidesse. Nii, ja räägingi siis sellest ninast sabani tootmise põhimõttest, et nagu ma enne ka mainisin, et siis oluliseks hästi peame seda, et me saaksime kõik osad loomast väärindada ja me oleme küllalt palju selle nimel vaeva näinud, et me ei viskaks ära midagi, mida saab kasutada. Et me püüame väärindada nii subprodukte, et siis praegu on erinevad kategooriad, mis on siis nii inimtoiduks, et praegu on väga populaarsed on näiteks keel, maks kindlasti, aga loomatoiduks kasutame ka näiteks südant, kopse, magu, siis kontidele meil on ka mitu kategooriat, et on siis sellised nagu lihasemad kondid, nendest valmistatakse meil puljongid, paljud restoranid soovivad, loomaomanikud, aga siis kondid purustatakse, siis ka valmistatakse koeratoitu, et meil on praegu siis loomatoidu tootmisettevõtetest partnereid on 3, kes siis võtavad meie käest nii subprodukte kui siis konte oma toodangu jaoks. Nii et praegu me viskame ikkagi ära põhimõtteliselt ainult need osad loomadest, mis on tunnistatud siis ohtlikuks jäätmeks, ehk see on siis peamiselt pea, aju, seljaaju osad, et need on siis seaduse järgi vajalik käidelda siis pireenis, need, mis siis saadame ära, siit need lähevad põletamisele. Püüame siis väärindada ka ära kõik nahad, et mis vähegi on terved ja korralikud ja mida ei ole, suur probleem on see lammaste märgistamine meie jaoks, et need sprei värvid ei tule ära väga hästi parkimisel nahkade pealt. Et siis me oleme erinevaid tooteid teinud ka nendest nahkadest, mis on osaliselt värviga kokku plätserdatud. Siis me püüame väärindada ära ka vanemad loomad, et see on tegelikult hästi suur probleem olnud ka varasemast, et kokkuostjad soovivad osta tallesid, ehk tavaliselt ostetaksegi siis samal aastal sündinud tallesid sügisel
aga vanem loom on, sest ikkagi, kui sa oled loomakasvataja, sul on rotatsioon, sa pead igal aastal siis kas siis probleemidega või liiga vanaks jäänud loomad oma põhikorjast välja praakima ja tavaliselt seda tehakse siis nagu igal aastal, mingi osa vahetatakse välja. Et me oleme siis praegu leidnud võimalusi teha erinevaid tooteid, nagu näiteks meil on väga populaarne toode on lambaliha konserv, mis on väga ilusas pakendis siin näha ja seda toodet me valmistamegi tegelikult vanemate lammaste lihast ja see, kui ta on kuumtöödeldud, on väga maitsev ja me saame ka tegelikult kõiki siis eri vanuses loomi ära kasutada, et see on nagu meiega üks nagu suur pluss. Ja siis on ütleme nagu need negatiivsed pooled, mis praegu sellest ninast sabani tootmisega on see, et neil praegusel hetkel ei ole enda tapamaja veel valmis, et ma sellest räägin ka, et see on olnud meie niisuguse suur eesmärk, millega me oleme siis juba praeguseks ka alustanud. Aga tapamaja puhul on see, et mida sealt nagu siis tagasi antakse, et see on nagu mingite asjade puhul on see, et me peame kogu aeg nagu ekstra küsima ja võitlema, et neid saada, sest neid on ilmselt tüütu sealt nagu välja puhastada. On kopsud, on magu, mida ei anta tagasi. Mingitel juhtudel on näiteks pea. Ma tean näiteks, et paljudes kultuurides seda lambapead ka nagu eraldi valmistatakse roogasid, aga praegu meilt on hästi palju küsitud lambapead, kus on siis just need söödavad osad, mida on näiteks silmad ja seal peal on ka liha, aga seda meil ei ole õnnestunud saada praegu tagasi kunagi tapamajast, nagu et seda on ilmselt nagu liiga tüütu nende jaoks teha. Et need ongi see, et seal on kindlasti rohkem osasid, mida saaks väärindada, aga me saame seda kindlasti tulevikus hakata tegema. Siis räägingi natuke meie sellest väike tapamajast, et kui me siis 2017 alustasime, see oli meil nagu suureks eesmärgiks, siis me alustasimegi selle protsessiga kõigepealt sellest, et kuhu seda üldse rajada. Siin juures oli meil väga hea koostöö Muhu vallaga, kellega me siis vaatasime kõik need võimalikud kohad ja lõpuks valisime siis selle asukoha välja ja tegemist ongi siis valla maaga. Vald seadis meie ühistule sellele maatükile hoonestusõiguse ja siis kuna tegemist on suure ettevõtmisega, me alustasime siis detailplaneeringuga, saime detailplaneeringu kehtestatud, siis koostasime ehitusprojekti, et sellega me nägime kõvasti vaeva. Käisime, tutvusime teiste väiketapamajadega, püüdsime siis vältida nende poolt tehtud vigu, kuulasime, mis nad räägivad, kuidas oleks mõistlik, saime oma ehitusprojekti valmis, siis meil kulus küllalt kaua aega finantseerimise leidmiseks, sest kui sa oled ühistuna, me olime siis alustanud reaalse majandustegevusega tegelikult alles 2018. Meil ei olnud mingit meeletut käivet esimestel aastal, mille käive vist oli suurusjärk 65 000 eurot äkki. Et siis minna panga ukse taha ja öelda neile, et me tahaksime laenu teie käest, et ehitada suur tootmishoone, oli nagu selline, et meile saadeti sealt ukse tagant ikka mitu tiiru nagu tagasi. Et siis me mõtlesimegi, me panime korraks nagu pausile selle. Püüdsime kasvatada oma tootmist, oma käivet, saada ennast nagu rahaliselt niiviisi joonele, et meil oleks nagu selline normaalne rahavoog tootmine ja siis hakkasime nagu otsast peale sellega. Ja nüüd siis õnnestus lõpuks siis sellel käesoleval aastal see finantsiline pool ka saada sinna juurde. Ja saimegi siis hakata ehitama, et praegu meil tegelikult kõige suuremaks probleemiks, millega me alguses üldse ei osanud arvestada, on elektriliitumine. Et seal on praegu pikad järjekorrad, kuna vist mingeid osasid ei ole saada, et liitumiskilpi ehitada.
Nii et nüüd ootame, et meile lubati praegu, et selle aasta lõpuks ikkagi saame elektri. Et loodetavasti siis saame ka. Aga meie jaoks see tapamaja ikkagi on märgilise tähendusega just nagu ka kvaliteedi osas, et üks hästi suur probleem just eriti puudutab see veiseliha, on see transpordi stressi mõju liha kvaliteedile. Seda on eriti hästi näha siis, kui on erinevatest karjadest loomi koos veetakse. Et lamba puhul on seda ka näha, aga võib-olla mitte nii palju, veise puhul on seda rohkem näha, et jääks ära see logistika, et praegu me veame siis Saaremaale tapamajja oma loomi, veame siis sealt tagasi oma rümbad, tootmisruumid on meil siis siin Muhus, et see osa jääks nagu kõik ära. Ja meie jaoks on ikkagi küsimus praegu ka mahus, et me ei saa piisavas mahus tapateenust, eriti siis, kui on need kõrghooajad sügisel, kui kõik tahavad korraga, et siis me peame ikkagi pingutama ja läbi rääkima iga nädalaselt, et saada piisavat tapateenust, et kas või oma tellimused saada täidetud, mis meil praegu on, rääkimata sellest, et me saaks üldse kuidagi laieneda või rohkem tellimusi juurde võtta, et me praegu ei ole saanud põhimõtteliselt uusi kliente üldse juurde võtta, kuigi meil oleks võimekust tooteid teha, lõigata, pakendada, aga lihtsalt on praeguse pudelikael meie jaoks ongi see tapateenuse kättesaadavus. Ja kuna meil siin on teemaks on just see ringmajandus, et siis tegelikult räägiksime natuke ka pakendamisest, et liha puhul, mis on siis kiiresti riknev toiduaine, on tegelikult ikkagi kõige olulisem on saavutada selline olukord, et ta säiliks siis sellistele kehtestatud normidele vastavuses võimalikult pika säilivusaja. Ja seda ikkagi annab väga oluliselt mõjutada pakendiga. Et meie siis kasutame praegu vaakumpakendamise metoodikat, mis on väga hästi ennast liha puhul õigustab. Oleme püüdnud leida, sest tegemist on ikkagi, eks ole, kilega, mis ei ole nagu kõige parem lahendus, aga meil Eesti turul on väga suur puudus tegelikult kvaliteetsetest biolagunevatest vaakumpakenditest. Et me oleme katsetanud erinevaid tooteid, aga liha puhul, eriti kui on tegemist kondiga tükkidega, on vaja küllalt paksu kile, et ta ei puruneks ega ei läheks vaakumist välja, sest et kui ta läheb vaakumist välja, kotikese sisse tuleb auk, siis ta põhimõtteliselt on nagu lahtine toode ja ta ei säili. Et see on nagu midagi, millega võiks nagu rohkem tegeleda tegelikult, et see pakend, mis me oma tootele ümber paneme, oleks võimalikult keskkonnasõbralik, et me üritame võimalikult vähe pakendeid kasutada, aga mõnede toodete puhul me kasutame siis topeltpakendit, nagu siin on näha siis meie see eelküpsetatud lambaliha, et see on alati selline nii-öelda tarbija tähelepanu köitmise, ütleme, võistlus siis tootjate vahel, et kui sa teed selle toote valmis, siis tegelikult, kui see konkreetne toode näiteks on siis küpsetatud selliste kuuma taluvas vaakumpakendis, ehk me ei kasuta topeltpakendit, et me panemegi toote sinna pakendisse, ta läheb ahju sellega ja siis selles samas pakendis ta läheb ka müüki, ehk me paneme siis talle sellise nagu papist vutlari ümber, sest ta näeks muidu lihtsalt nagu küllalt kole välja, et kui ma panen sellise toote sinna Nõo ja Rakvere asjade kõrvale, eks ole, supermarketis, siis ilmselt see klient nagu võtab selle pakendi, mis näeb nagu ilusam välja. Et see mõnes mõttes selline, et sa tahad ju müüa, eks ole, oma toodet,
aga sa pead nagu arvestama, et inimene ikkagi ostab nagu ka suuresti silmadega, et ta peab olema siis selline ilusa välimusega ka, et see on nagu selline kahe otsaga asi, et ma olen siin jälginud vahel Facebookis arutelusid, et miks pannakse nii palju pakendit ja kas ei saaks ikka nagu vähendada, aga kiiresti riknevate toodete puhul on minu meelest, me võiksime absoluutselt ju müüa aga liha nii nagu vanasti oli ajalehe paberisse mähituna, ainult et see tähendab seda, et selle toote säilivusaeg on ülilühike, et inimesed on tegelikult ühest küljest nõuavad seda pakendi vähendamist, aga nad ei ole, ma arvan, nõus järele andma selles mugavuses, et kui sa võtad näiteks selle hakkliha paki ja viid selle koju, siis praegu, kui ta on pakendatud kilesse ja vaakumisse või gaasikeskkonda, siis ta säilib sul 7 kuni 10 päeva. Aga kui sa ostad selle hakkliha lahtiselt poest, siis ta kindlasti sul sama kaua seal külmikus ei säili. Et see on selline... Me oleme oma selliste toodete säilivuse mugavuses jõudnud nii kaugele, et ma arvan, et tarbijad ei ole nõus enam nagu tagasi minema sellesse aega, kus kõik asjad säilisid 1 või 2 päeva. Et see on selline uus reaalsus, ma arvan, meie jaoks, et pigem me peaksime vaatama ikkagi sinna poole, et see pakendi kogus võiks olla väiksem seal ümber ja et ta võiks olla siis biolagunevast materjalist, aga selles osas võiks jah ikkagi ka tulla järgi meie need pakendite tarnijad siin Eestis ja pakkuda rohkem selliseid võimalusi ka välja tootjatele. Et koostöökoht. Ja siis keskkonnaga seotud väljakutsed, et me ise peame muidugi enda tegevust väga keskkonnasõbralikuks, just eelkõige selle tõttu, et me siis oma loomadega hooldame pärandkooslusi ja sellel on väga oluline positiivne mõju liigirikkusele, loodushoiule. Aga minu meelest on üks probleem, millele on tegelikult küllalt vähe tähelepanu pööratud seni, mis on nüüd aina rohkem päevakorda tõuseb. Meie piirkonnas on nõrgalt kaitstud põhjavesi ja tegelikult paljudel tootjatel ei ole talve pidamistingimusi, mis vastaks veekaitsenõuetele. Ehk selleks peaks olema betoneeritud söötmisplatsid ja tegelikult suur osa meie talvisest loomade pidamisest käib ikkagi nii, et söötmine toimub otse põllumaal. Ehk siis on söödarõngad, on mingid alad, platsid, kuhu siis loomad lähevad sööma. Tavaliselt on mingi siis varjualune varjumiskoht, aga söötmine suuresti ei toimu. Tegelikult siseruumis või siis betoneeritud alal, millel oleks katus, et vesi sinna peale ei sajaks. Ma arvan, et see on midagi, millele tuleb üha rohkem tähelepanu pöörata edaspidi, et me saaksime seda talve pidamist teha ka nii, et me ei ohustaks sellega põhjavett ega keskkonda. Et eriti kui on rohkem loomi talvel üheskoos, et jah, kui sul on need loomad suvel karjamaadel laial, need on hajutatud, siis tegelikult see sõnnik seal ei ole nii suureks probleemiks, sest et tõesti see kiiresti laguneb seal välistingimustes ja ta ei ole nagu ühte kohta kokku puhjatud, aga talvel on see hoopis teine olukord, sest et loomad ei liigu suurel alal, nad ongi seal söödaplatside juures ja seal võib tegelikult küllalt kergesti selline veereostus tekkida. Ja siis ma räägiks paar sõna ka siis energiakriisiga seotud väljakutsetest. Et meie oleme siin natuke sellises eripärases situatsioonis, et Saare maakonnas
siin oli, just leidsin täna, oli ka Saarte Hääl kirjutas sellest, et meil ei ole võimalik liituda siis elektrimüügiga, et kui me rajame siis päikesepaneelid või päikeseparke, siis Elektrilevi on väljastanud siis Saare maakonnale siis kvoodi, mis on täis juba mitu aastat, seda ei suurendata ja päikeseparke on võimalik rajada siis ainult oma tarbeks, võrku ei ole võimalik müüa sealt elektrit ja see teeb muidugi selle investeeringu hoopis vähem tasuvaks. Et see on kindlasti meie piirkonna üks suur probleem, et meil oli juba, olime ka siin niimoodi piiri peal, olime juba käsi löömas siis päiksepargi rajamiseks enda hoone, tööstushoone katusele. Ja siis meile ei väljastatud siis liitumistingimusi ja öeldigi, et me jäime hiljaks, kvoot sai täis ja põhimõtteliselt seda juurde pole antud seni ja see oli juba 2 aastat tagasi. Nii et praegu me oleme siin mõtteid mõlgutanud, et kas meil tasub siis rajada ainult enda tarbeks seda, et see tähendaks siis seda, et me peaksime kindlasti salvestamisvõimaluse peale mõtlema, sest jah, võrku meil kahjuks ei õnnestu müüa elektrit. Vabandust, Annely, aeg. Ja lõpetan kohe. Ja kuna meie tootmisruumid, mis meil nüüd siin Nõmmkülas on välja ehitatud, on küllalt kaasaegsed ja seadmed on uued, siis tegelikult praegu energiahinna tõus meid nagu väga ei ole mõjutanud. Jah, meie elektriarved on kindlasti olnud pisut suuremad, aga oleme suutnud ikkagi nagu edasi tegutseda ilma, et see oleks meil nagu jalgu alt löönud, et see on positiivne. Aga siis ongi minu poolt kõik, et kui on täpsemat huvi, kiigake meie kodulehte, meil on ka Facebook, Instagrami leht, et võite meid seal jälgida. Aitäh sulle, Annely. Aitäh sulle, et kui on kellelgi veel kiireid küsimusi, et andke märku või lihtsalt saatke mulle siis nii-öelda chati, et saame ka hiljem nende juurde tagasi tulla. Et kui on kiireid küsimusi, mul on üks küsimus, et Annely, ütle mulle, kuidas täna siis Muhu Liha liige elab, et kuidas ta tunneb ennast, et on ta piisavalt rahul? Ma usun, et on, sest liige saab eelisjärjekorras teenust, liige näeb, et ühistu areneb, liige näeb, et tapamaja valmib, et praegu mulle tundub, et meie liikmete arv on ju tõusnud peaaegu, me alustasime 9 liikmega, praegu meil on 16 liiget, et talunikud saavad aru, et see on ikkagi nende huvides ja kasulik. Selge, aga edu teile ja aitäh, et kui teil on mingeid küsimusi, kus saame meie kaasa aidata, siis kindlasti aitame, et aitäh sulle. Aitäh. Ja sõbrad, lähme edasi. Nagu te näete, meil on täna selline, kus me vaatame nii marjakasvatuse ühistuid, vaatame siis lambakasvatuse ühistuid ja nüüd jõuame siis järgmise toidu olulise toormeni, mis on siis teravili ja raps ja nüüd siin on sõna Jaak Läänemetsale, kes on Kevili nõukogu liige ja on olnud nõukogu esimees ja ma arvan, kogu selle Kevili juures väga oluline persoon. Nii et Jaak, kui sa oled valmis, siis sõna sulle. Ole hea. Jah, tere. Olen valmis ainult, et ma ei leia praegu seda kohta, kust ma oma ekraani saaks jagada. Kas sind saab keegi aidata nüüd kuskilt poolt? Kui keegi kuuleb ja saab, et ma näen enda ekraani suurelt, aga nüüd läheb. Et me oleme seda proovitööd teinud juba varem. Jah, seda ma märkasin, et te tegite. Loodame, et kõik töötab. Nii, juba olemas. Ole hea. Väga hea. No nii, tere veel kord. Mina siis, nagu Rando poolt juba öeldud, Jaak Läänemets, põllumees Väike-Maarja vallas ja seotud Kevili kasutamisest alates ja
ja ka praegu nõukogu liikmena aktiivne. Korraldajad on minu ettekandele pannud iseenesest väga huvitava pealkirja näoga põllumeeste poole, kuidas loob KEVIL-i liikmetele lisaväärtust. Et selle pealkirja lahti seletamiseks ma arvan, et peab ka natuke aega võtma, sest oma olemuselt põllumeeste ühistu, nagu KEVIL-i on ju selline nähtus, lihtsalt organisatsiooniks ei saa seda nimetada, aga ma olen tihtipeale kasutanudki nii-öelda koondnimetajat nähtus selle asja kohta, mis ühistu näol eksisteerib. Nimelt tegemist on ju sellise kogumiga, kus omanikud, KEVIL-i liikmed, põllumehed ühistu omanikena on samas selle ühistu peamised teenuse tarbijad. Ja siit tuleb sellest asjaolust üsna mitmeid nii-öelda huvide, ei saa öelda konflikte, kuid omanikel on tihtipeale ühed huvid ja teenuse tarbijatel on natuke teistsugused huvid ja see seab põllumeestele ühistu liikmete ja omanikena teatud nii-öelda olukordi, kus tuleb iseendaga läbi rääkida ja otsustada, et kummal pool siis parasjagu olla tahetakse, aga paratamatult tuleb olla korraga mõlemal pool. Kuidas me nüüd siit edasi siis saame? Okei. Ja siis selleks, et paremini nagu ühistu olemusele pihta saada, ma panin sisse alustuseks mõned üldised nagu põhimõtted kirja. Tihtipeale ma olen aru saanud, et ühistuid asutades nagu ei mõelda täpselt läbi kõiki reegleid ja eesmärke ja kui asi juba käima läheb, siis kuidagi need eesmärgid hägustuvad ja omavahelised suhted selle tõttu ei pruugi enam nii headeks kujuneda, kui alguses unistati. Et ühistu kandvaks ideeks on ühistu liikmete vajaduste rahuldamine omahinna tasemel ja teiseks ühistegevust saavad arendada ainult ühesuguste huvidega inimesed, kes tahavad teha koostööd kõigi osalenute vajaduste rahuldamiseks. Ja seda peab ikkagi väga rõhutama, et just need ühised huvid on need, mis peaksid nagu selle tegevuse käivitama. Ja kui eesmärk on püstitatud, siis on ka lihtsam edasi minna. Ühiste eesmärkidena, ma olen siin mõned punktid välja toonud, on saavutada juurdepääs turgudele, luua eeldused stabiilse tooraine kokkuleppe hindade kujundamiseks, osutada liikmetele omahinna tasemel teenuseid, toodetud tooraine garanteeritud kokkuost, nõuanne ja koolitus, mis on ääretult oluline, olmeliste vajaduste rahuldamine ja vaimsete vajaduste rahuldamine. Siis mis võiks olla põhjusteks ühistuga ühinemiseks? Saada õiglast hinda oma tooraine eest ja siin on rõhksõnal õiglane, sest kunagi ei saa lubada turu kõige paremat hinda, aga küll me oleme võimelised tagama alati kõikidele õiglase hinna, vähendada kulutusi sisendite ostmisel. Ääretult oluliseks on KEVIL-i tegevuses kujunenud käibekrediit ja võimalik käibelaen, mida koos tegutsedes on põllumeestel kindlasti palju soodsam saada kui igalühel eraldi. Väga tähtis on ligipääs turgudele ja seda võimaldab ainult kriitilise koguse kauba kogumine, et olla üldse võimeline turgudel kauplema. Järgmiseks hoida kokku kulutusi ladustamisele ja hoiustamisele ning lõpuks loomulikult saada osa kasumist. Ilmselge, et liikmetel on ka kohustused ja KEVIL-i kogemuse põhjal võin öelda, et mida suuremaks kasvab organisatsioon, seda selgemaks ja konkreetsemaks muutuvad koos tegutsemise reeglid
ja selle tõttu ka liikmete kohustused ja vastutus selleks, et ühist asja koos edasi ajada. Esiteks liikmed austavad enamuse otsuseid ja täidavad neid, propageerivad oma ühistu tegevust, vajadusel kritiseerivad juhtkonda ja soovitavad ka uusi ideid. See tähendab, et liikmed on aktiivsed, hoiavad ennast kursis ühistu tegevusega ja kui tundub, et midagi ei sobi, siis lõpetavad liikmeks olemise, kuid enne seda väljendavad selgelt oma rahulolematust ja nii-öelda mittenõustumist kollektiivsete otsustega seoses, et ikkagi enamuse otsus on see, millega ühistud edasi töötavad. Ühistu puudused. Kindlasti on sellistel koos toimivatel kogukondadel ka omad puudused. Ja me oleme leidnud, et ühistu suurimaks vaenlaseks saab olla ühistu liige, kelle tegevusmotiiviks on kasu saamine teiste arvelt. Sest kui kellelegi ühele teisele ühistu liikmele ühistu sees mingeid soodustusi tehakse, siis see saab toimuda ainult teiste ühistu liikmete arvelt. Ja küsimusena ma olen sõnastanud asjaolu, et kas ühistu sees ajab iga mees oma isiklikku asja või aetakse koos ühist asja. Et need ei pruugi ka alati kokku langeda, need eesmärgid. Nii, nüüd väike ülevaade Kevilist. Tänaseks päevaks on Kevili 174 vilja kasvatavat põllumeest ühendav majandusorganisatsioon. Erinevalt kommertsettevõtetest ühistu tegeleb minu arvates paralleelselt ja jõuliselt kahe paralleelse telje või toimimissuunaga. Üks on raudselt majandus, kuid teine pool on kõik see, mis nii-öelda sotsiaalsesse sfääri puutub. See on kõik see liikmete omavahelised suhted, läbikäimised, ühisreisid, ühised lõikuspeod ja nii edasi. Ja see on kõik väga oluline. Suvepäevad. Kevili ei tekkinud tühjale kohale. Oma eelkäijaks peame 97. aastal asutatud Kesk-Eesti õlikultuuride ühistut, mis oli mittetulundusühing ja selle reorganiseerimise käigus 2005. aastal Kevili sündis. Kevilit nii-öelda kõrgemaks võimuorganiks on üldkoosolek, kes valib 7-liikmelise nõukogu ja igapäevast tööd korraldab siis üheliikmeline juhatus ehk juhataja koos oma meeskonnaga. Ja tänaseks töötab meil meeskonnas 37 inimest. Väga tublit inimest. Koos me oleme arenguseminaride käigus välja sõelunud endi põhiväärtused, milleks on usaldus, koostöö ja tulemuslikkus. Usaldus tähendab ennekõike seda, et kogu meie asjaajamine on aus ja läbipaistev ja kõikidele ühistu liikmetele arusaadav ning mõistetav. Mõistagi on Kevili suurimaks väärtuseks tema liikmed, sest ilma liikmeteta ei oleks seda ühistut kellelgi vaja ja kui ei oleks liikmeid, ei oleks ka kellele teenuseid pakkuda. Peamine, mida me teeme koos. See on meid ühendav nii-öelda lause. Ühiselt ostame taimekaitsevahendid, väetised, kõik vajalikud sisendid, mis on meie igapäevaseks tootmiseks vajal. Tänaseks päevaks oleme me arenenud selleni, et kõigi sisse ostetavate sisendite osas oleme me ise nende maaletoojad. Et see tähendab, et toome otse tootjate juurest. Koos müüme oma saagid. Koos oleme teinud investeeringuid, nimelt oleme rajanud 2 viljaterminali, üks 2013. aastal Rakvere lähedal Roodeväljal
2014. aastal valmis sinna 10 000 tonni mahutavusega puisteladu ja möödunud aastal lisandus sinna veel 20 000 tonni mahutavusega tenthall. 16. aastal valmis rõnguterminal. Siin on toodud välja ka meie investeeringute põhimõtteline rahastusskeem. Selleks on 1 miljon kasutatud liikmete omaosalust, 16 miljonit või 1,6 miljonit on PRIA toetus ja 6 miljonit on pangalaen. Ja esimene terminal rahastati umbes sama skeemiga. Siis me igasuviselt korraldame põllupäevi erinevates Eesti piirkondades oma erinevate tootjate juures. Ja samas käivad ka paralleelselt sellised väga lühikese etteteatamise ajaga kohalikud piirkondlikud põllujalutused. Et korjatakse, visatakse nii-öelda mõte välja, et kuskil põllul on just täpselt selline olukord, kus võiks midagi ka teistele näidata või oleks midagi õpetlikku, koguneb seal 10 inimest, tuleb agronoom ja piirkonna esindaja kaasa ja tehakse üks poolepäevane põllujalutus erinevate tootjate põldudel. Ja seda juhtub suve jooksul päris palju kordi. Samamoodi on viimastel aastatel käivitatud meil põllujalutuspildis, kus meie agronoomid teevad nii-öelda aktuaalsetest suvistest olukordadest põllul video nii-öelda koolituse ja juhivad tähelepanu erinevatele nii-öelda hooldustööde nii-öelda punktidele. Talviti korraldame erinevaid temaatilisi koolitusi, kuskil 12-14 koolitus aastas ja siis käivad meil iga-aastased Kevili arenguseminarid. Need on piirkondlikud, viimasel ajal enamasti 6-7 eri piirkonnas koguneb umbes seal 10-15 põllumeest ja see on just selle eesmärgiga, et võimalikult rohkem põllumehi, ühistu liikmeid saaksid ühistu tegemistes kaasa rääkida, sest suurel koosolekul on see sõnasaamise võimalus alati palju väiksem. Ja siis meil on traditsiooniks saanud ka õppereisid. Oleme regulaarselt teinud mõned reisid nii-öelda kaugematesse maadesse, kus oleme ka alati põllumajandust vaadanud ja tutvunud kohalike põllumeestega ja siis oleme käinud ka endistes nii-öelda sotsialismimaades suvetuuridel. Lisaks on meil arendatud erinevaid nii-öelda hankeid. Üks oluline on diislikütus. Viimase aasta väga hea kogemus on see, et kui sõda algas ja meil tekkis mure, et juhul kui kasvab väga hea saak põllul ja me ei tea, kas meil on kütust saada viljakoristuse perioodiks ja väga kurb oleks see, kui meil hea saak põllul jääb koristamata kütuse puudusel ja otsustati väga lühikese aja jooksul märtsi alguses, et me soetame oma kütusepanga ja see oli puhtalt ühistu liikmete põllumeeste enda otsus. Iga mees broneeris endale koguse ja tal oli kohustus see 2 nädala jooksul ka välja osta ja sellisel moel osteti praktiliselt 1 päeva tellimisega 2 miljonit liitrit mootorikütust kütusepanka koostöös Tartu terminaliga. Minu meelest see oli väga hea ettevõtmine ja selline ilmekas näide nii-öelda ühistusisesest kiirest otsustamisest ja toimetamisest. Samuti hangime kuivatikütteks põlevkiviõli koos, lupjamisteenus käib meil. Oleme tehnikat koos soetanud ka autosid, sõidu- ja tööautosid. Siis on erinevaid igasuguseid veel täiendavaid, ütleme, tootmiseks vajalikke asju, mida tehakse.
Siis väga populaarsed on Kevili suvepäevad, mis on ennekõike pereüritused koos perede ja lastega. Selline meeleolukas nädalalõpp igasuviselt. Siis oleme teinud õppereise, käinud Saksamaal agritehnikal, Inglismaal Siirialsil. Koroona on kõike seda nüüd mõjutanud ja oma jälje jätnud, kuid ilmselt tulevikus kõik see jätkub taas. Siis lisaks kõigele koostegemisele ajavad Eesti mehed Eesti asja. Nimelt on meie maaviljeluse kultuur minu arvates meie rahvuskultuuri lahutamatuks osaks ja Kevili põllumeestel on võimalus ja au ja kohustus seda kultuuri edendada. Oleme uhked, et saame olla Eesti toidu tootjad. Mõistagi eesrindlikud põllumehed kasutavad eesrindlikku ja moodsat tehnikat. Meie eesmärk on olla oma tootmises efektiivsed. Siin ma rõhutaks sõna just efektiivsed, mis ka praegusel ajal on väga aktuaalne. Et kindlasti, kui nõukaaja lõpus oli meil intensiivtehnoloogia, siis praegu peaks rääkima ikkagi efektiivsusest ja ennekõike silmas pidama kõikide ressursside efektiivset kasutamist ja ka nii-öelda keskkonnasõbralikku ja hoidlikku majandamist. Masinad on valdavalt tänapäeval juba satelliitide poolt juhitavad. Siin mõned näited masinatest ja juhtimisseadmetest. Samamoodi on tublid Kevili põllumehed Eesti maaelu edendajad. Mitmed on kohaliku elu eestvedajad, valitud kohalikesse vallavolikogudesse või külavanemateks või mida iganes, igal juhul toetavad kohaliku elu edendamist igal võimalikul moel. Kuni elavad Eesti külad, on toit eestimaalaste laual. Selles oleme me veendunud. Selline kiire ülevaade Kevili tegemistest ja nüüd võib-olla, kui on küsimusi, siis... Aitäh sulle, Jaak, et tegelikult ma alustan sealt otsast peale, kus sa tegelikult ütlesid, et te lahendate suuri probleeme ja just nimelt liikmete jaoks ja oletegi nii-öelda näoga liikme poole. Ma küsin, kuidas te tegelikult lahendate neid väljaspoolt tulevaid suuri probleeme ikkagi koos ühistuna, et need samad roheleppest tulenevad küsimused, keskkonna sellistest piirangutest tulevad küsimused, et milline on siis nüüd see ühistu Kevili võimekus nende probleemidega paremini hakkama saada? Kas seal on sa näed, et see on parem hakkama saamise võimekus võrreldes nüüd, kui iga mees oleks üksinda? No see on kindlasti parem, vabandust, et ma sellest ei rääkinud. Nimelt me oleme käivitanud süsiniku jalajälje nii-öelda kaardistamise. Oleme selle töö jaganud mitmeks etapiks. Esimene etapp on läbitud, kus on hinnatud Kevili kui keskuse jalajälg. Meie terminalid, kontor, kõik see nii-öelda tegevaparaat või tegevtoimimine igapäevane. Järgmiseks etapiks on kavandatud siis Kevili liikmete põllumeeste jalajälje kaardistamine ja siin tuleb väga oluliselt ühistu eelis välja. Me oleme veendunud, et ei ole põhjust kõikide põllumeeste juures eraldi seda kaardistamist teha, vaid me kujundame välja nii-öelda või loome meie liikmete nii-öelda tüüp ettevõtted. Näiteks üritame kaardistada või teha selle süsiniku jalajälje näiteks otsekülvi jaoks, miinimumhariduse harimise jaoks, künnipõhise harimise jaoks ja nii edasi. Ja siis nende nii-öelda tüüpmudelite baasil
me arvame, et on võimalik nii-öelda modelleerida terve kevili liikmete jalajälg kokku ja ei oleks põhjust nagu kõiki liikmeid eraldi hakata nii-öelda läbi analüüsima ja arvutama. Ehk siis üritate saavutada seda, et püüate kuidagi keskmised saada ja selle põhjal teha edasi otsuseid? Jah, sest ilmselge on ju see, et nendes prognoosides ja arvutustes täppisrehkendusest on asi kaugel. Need on ikkagi kõik sellised modelleerimised ja nii-öelda mingite koefitsientide ja konstantidega seotud tegevused, et ma arvan, et Kevili suudab selliselt oma eesmärgid päris hästi täita. Nii, kas on kellegi küsimusi Jaagule, et on võimalus praegu? Tere, minul on üks küsimus, et kuidas on Kevili seisukoht, et ees oleva rohepöörde, et mis on väljakutsed teie jaoks? Aitäh. Kas sa Jaak kuulsid? Ja kuulsin küll, ma jäin mõtlema, et ma just tuli üks... Ja sa nagu tegelikult puudutasid seda teemat, et ma saan aru, et sa rääkisid sellest, et süsiniku jalajälge mõõdete, et te kasutate ressursi efektiivset nii-öelda kaasaegset tehnoloogiat. Ja, eks kõik muutub ja areneb meie ümber ja viimasel ajal Kevili sees ka on põlvkondade vahetus, nii-öelda käbide ja kändude teema väga aktuaalne olnud ja siin ma võib-olla viitaks sellele eelmise nädala aasta põllumehe konverentsile, kus noored Kevili nii-öelda järgmise põlvkonna peremehed diskuteerisid omavahel taastava põllumajanduse teemadel. Et see on kindlasti väga suur väljakutse ja asi, millega on vaja kindlasti tegeleda. Ja kõigele sellele ei saa minna nii-öelda üle revolutsiooniliselt ja mingil juhul ma ei ole nõus nende nii-öelda käskude ja keeldude korras tulnud revolutsioonilistele muutustele, mis meile nüüd ette tahetakse panna. Et kui nüüd nagu läheneda taastava põllumajanduse kaudu, siis minu arvates kui me oleme oma mulda nagu paremini tundma õppinud ja sellega me päris tõsiselt tegeleme ja oskame oma mulda hästi kasutada, üritame seda võimalikult vähe nii-öelda kulutada ja rohkem katta, see tähendab seda, et vähem künda ja rohkem nii-öelda vahekultuure ja taimi kasvatada, et seda paljast musta mulda päikse käes võimalikult vähe oleks, siis meil õnnestub oma mulla nii-öelda seisund ja mulla tervis viia sellisele tasemele, et meil tekiks võimalus hakata vähem nii-öelda keemilisi aineid viljakasvatuses kasutama. Aga see, et me käsu korras mingid kraanid kinni keerame või vähemalt pool nendest kinni keerame, see ei lahenda mingit olukorda ega mullas ja protsessides üleöö ju midagi ei muutu selle kraani kinnikeeramise tõttu. Seal tekib pigem vaakum ja kaos, et ei ole vist uudis, mõned ikka, ma usun, et teavad, et meid ümbritsevast loodusest, elusorganismidest 95% asuvad mullas. Et muld on väga aktiivselt elus olev asi, ja siin lihtsalt lambist mingi kraani kinnikeeramine ei tee kedagi õnnelikuks. Et need protsessid on väga pikaajalised ja me peame teadlikult selle kõigega pidevalt tegelema ja meil peab olema kannatus selleks. Aitäh sulle, Jaak, et kindlasti oleks palju mõtteid, mida tahaks veel jagada, aga paraku aeg pressib peale, et ma olen kehvasti oma tööd teinud, aga aitäh, Jaak! Aitäh kuulajatele. Ja läheme siit nüüd edasi meie järgmise ettekande juurde Ülar Tänak, kes räägib tegelikult väga olulisest teemast, et kuidas siis neid raskeid otsuseid langetada ja ka neid kommunikeerida, et meil on toimunud teatud muudatused
ja alati, kui ühistus sellised asjad aset leiavad, siis need tekitavad teatud pingeid. Ma arvan, et see on nagu äärmiselt oluline, et me nendest asjadest räägime. Nii, et palun sõna Ülarile. Jah, tere ka minu poolt. Panen kohe siit. Jah, et siis raskete otsuste langetamine ja nende kommunikeerimine liikmetele, eks siin kõiki huvitab kõige rohkem, et mis siis sellel Saaremaa piimaühistu nagu selle otsus Saaremaa piimatööstuse aktsiaseltsi müügi poole pealt. Ja ise olen siis Saaremaa piimaühistu nõukogu liige ja ka toimetan siis Kärla põllumajandusühistus nii tegevjuhina kui omanikuna ja toodame siis Saaremaa piimaühistule piima. Kõigepealt siis Saaremaa piimaühistust, et ühistulises vormis oleme aastast 1996 ja meil on siis tänaseks liikmeid 35 ja kokku siis koondame siin saarte peal lehmi circa 5000 ümber. Päevas me anname piima circa 120 tonni tööstusele. Ja meil on ka olemas mahepiim ja mahetooted. Kõik see piim siis töödeldakse Saaremaa piimatööstuse aktsiaseltsis ja Saaremaa piimatööstuse aktsiaseltsi omanik ongi Saaremaa piimaühistu, siis 100%. Saaremaa piimatööstus siis väike, et kõik tunnevad teda rohkem nagu kaubalettide poole pealt, siis selline kaubamärk nagu Mo Saaremaa. Meie põhitoodanguks on juust, on küll ka võid, piima, erinevaid teisi tooteid ja 50% kogu toodangust läheb meil ekspordiks. Töötajaid on circa 100 tööstuses. Mis on siis meie nagu väljakutsed ja võimalused siin Saaremaa peal? Et lähme natuke ajaloos tagasi, et kus me siis nagu läbi käinud oleme ja seda ka muidugi paljud teised kõik Eestimaa põllumehed. Et kõigepealt häda meil väga nagu ei olnudki, kuni Venemaa turg 2014. Aastal ära kukkus. Et meie toodang osteti kõik Venemaal ära, meil ei olnud isegi nii palju anda ja hinnal ka ei olnud viga. Muidugi tänast päeva vaadates, siis me peame nüüd õnnelikud olema, et sel hetkel see turg ära kukkus ja me pidime otsima uusi turge. Täna peale Covidit ja kui nüüd turg oleks ära kukkunud, siis seda pilti isegi ei kujutaks enam ette. Loomulikult selline suur väljakutse saarlastel ongi see saareline asukoht. Et kui teised tootjad kõik näevad, ka saavad erinevaid pakkumisi küll, mida nad ostavad, siis seal alati on selline tore koht juures VA välja arvatud saared. Et me peame oma siis mahutooted, mida iganes me ostame, natuke kallimalt nagu sisse ostma. Kusjuures peab ütlema, et teatud aegadel oli siin selline ebasoodsate piirkondade toetus. Ja kuni see toetus olime nagu sellise ülejäänud Eesti, Kesk-Eesti piirkonnaga suht võrdsel tasemel ja mille järgi ma seda nagu vaatan, et kuna ma ennem olin ka Trigon grupis, kus Väätsa, Kaiu ja Kärla, siis igakuised aruanded, aastaaruanded näitasid kuni sinnamaani sellist päris normaalset nagu toimetulekut, küll allapool kui nüüd päris Kesk-Eesti tootjad, aga sellise toetuse kadumine viis meid oma kasumlikkuse ja üldse toimetuleku poole pealt palju viletsamasse seisu. Ja eks me sealt siis niimoodi üle kivide ja kändude edasi oleme tulnud. Nüüd mõned aastad tagasi, juba 3 aastat tagasi ka tuli meil oli juhivahetus, uus juht.
mis andis iseenesest väga palju sellist ühtepidi positiivsust, lootust, uued ideed ja koos uue juhiga siis nõukogu soov oli ka ja mis sai tehtud väga põhjalik finantsaruandlus. Iga kuiselt nõukogu põhjalikult vaatab selle aruandluse üle, ta on läbipaistev. Meie kui kõik nõukogu liikmed ka saime aru, mis meie tööstuses nagu toimub ja kogu aeg olime asjadega väga hästi kursis. Samamoodi sellise uue juhtkonnaga väga palju, kogu aeg on rõhku pandud küll kvaliteedile ja näha olid sellele veel rohkem, mis leiame, et ongi ainuõige tee, et kui klient läheb poodi ostma omale toodet, siis see toode peab hea olema. Ja kui see toode on hea, siis võib-olla on sul ka võimalik natuke kõrgemat hinda küsida. Et kuigi tänases situatsioonis juba kollased hinnasildid meelitavad kõige rohkem meie tarbijaid. Liikumine edasi oli ka turunduse poole pealt. Et julgeks öelda, et enne seda nagu sellises sotsiaalmeedias väga Saaremaa piimatööstuse tooteid üldse näha ei olnud, et sotsiaalmeedia, mis täna väga palju laineid ikkagi lööb ja eriti noorte seas ka, siis pandi ka see pool väga hästi tööle, et info jookseb seal ja võib-olla ka varasematel aegadel tuldi nagu sellise, kuidas ma ütlen siis, Saaremaa nimi on hea ja purjetati natuke ka Saaremaa nime peal, et seda turundust ei ole väga tugevalt tehtud. Täna nüüd need viimased aastad nagu selles mõttes kindlasti juhtkonda tunnustan, kes on selle nimel väga palju vaeva näinud. Aga vaatamata sellistele ilusatele asjadele, siis meil tuli COVID ja Saaremaa, kes üldse lukus oli vahepeal, ja kuidas nüüd inimeste need haigused pooled olid, see selleks, aga eks see meie jaoks kõige suurem väljakutse oli, et kuna meie toodangust 50% läks ekspordiks ja enamjagu turismipiirkondadesse, siis seoses COVIDiga kadus see turg hoobilt ära. Ja oma toodangut tuli anda, kuidas öelda, naeruväärselt odava hinnaga, ja mis tekitas omamoodi sellist kahju nii tööstusele kui meile piimatootjatele. Ja võib-olla selline, nagu ikka tagantjärgi võib vaadata ja tark olla, et kui siis oleks paar kuud hoidnud sellist toodangut kinni, siis me oleksime hiljem võinud natuke paremaid hindasid saada ja vähem miinust teha. Vaatamata siis kogu tööstuse ja ühistu nendele sellistele COVIDi probleemidele, mis olid ja turgudele, otsustas ühistu ikkagi investeerida ja juhtkonna nagu selline soov oli siis uuendada täielikult tööstuse süda, juustu pool, mis siis, kus tuli uus juustukatel ja ka juustupress, erinevad pesumasinad, soojustagastused ja peab ütlema, et see investeering oli väga vajalik, et tänases päevas võiks öelda, et selline heas korras juustutööstus andis ka andis võimaluse, et tekkisid strateegilised investorid, kellel tekkis huvi selle tööstuse vastu. Aga nüüd nende investeeringute juures, mida oli ülimalt raske selles mõttes teha, et kes on ise tootjad, et kui te nüüd mõtlete selle peale, et te tänaseni tootsite ja nüüd jätate oma tootmise täielikult seisma. Teil ehitatakse, tehakse investeeringuid ja teil nagu selles mõttes raha sisse ei tule, et te peate kõik oma töötajaid ülal pidama, töötasud maksma, sest teatud hetkest tuleb edasi minna. Siis kindlasti see oli üliraske, ühtipidi võib öelda hullumeelne, aga kõige õigem otsus, et need investeeringud tehti. Sest kui
seisate paigal oma nagu tootmisega, siis see ühtepidi tähendab tagasiminekut, aga alati tuleb investeerida ja ikkagi edasi minna. Kogu selle investeeringuga saavutati see, et kui muidu Saaremaa piimatööstus oli võimeline nagu päevas vastu võtma selline 120–130 tonni piima, siis peale investeeringu tegemist on see nüüd 170–180 tonni piima päevas. Ja selline mahu suurus annab suure võimaluse efektiivsemalt toota, saada oma hind odavamaks ja pakkuda oma liikmetele palju kõrgemat piima hinda. Et selles mõttes väga oluline. Aga selle juures tekkis üks aga, mis on toorpiima kogus. Et me ei arvanud, et meil ei ole võimalik saada toorpiima juurde. Et seda, et nüüd Saaremaa piimatootjad tõstaksid kohe omal piimakogust kuskil 35%, see on mõeldamatu. Seda ei ole võimalik teha. Ja lihtsalt meil ei tekkinud võimalusi nii teistelt Saaremaa, mitte Saaremaa, vaid Eesti piimaühistutelt ega tootjatelt piima juurde saada. Mingid kogused spot-hindadega saime, aga kuigi me pakkusime väga head hinda, kõrgemat kui me ise Saaremaal saame, täiesti turuhinda, spot-hinda ja ka maksetingimusi, aga kahjuks me ei jõudnud kokkulepetele, et seda piima oleks juurde saanud. Sest kõik arvutused näitasid, kui me oleks selle piima juurde saanud, siis ka tänu sellele saarlased oleksid saanud normaalset piima hinda. Edasi peale selliseid läbielamisi ja investeeringuid tuli nõukogu laua poole pakkumine, et kas Saaremaa piimaühistu oleks huvitatud piimatööstuse müügist. Ja nõukogu otsus oli selline, et me keegi ei mõelnud sinnamaani müügi peale, et käia see etapp läbi, koguda informatsiooni, vaadata, kui palju siis meie piimatööstus võiks maksta, aga kõige olulisem, et mis sealt edasi saab, kui toimub müük. Et mis võiks olla see siis piimaühistu liikmetel siis see kõige olulisem meie piima hind, mis valemi alusel, kas see on parem, kas me saame kõik nagu sellest, kuidas me ütleme, siis peab kasu saama, niisama ära ei anna. Ja otsus oli siis ikkagi see etapp läbi käia ja mitte seda loomulikult laiale avalikkusele siis kohe kuulutada, et nõukogu ongi ühistul siis kõrgem juhtimisorgan, kes siis teeks nagu selle põhieeltöö ära ja kui see kõik eeltöö on ära tehtud, et siis tutvustame seda oma liikmetele ja loomulikult siis liikmed juba teevad ise otsuse siis kõik koos, mis siis saab. Kokku selle etapi jooksul käis huvilisi 6, 2-ga räägiti põhjalikumalt läbi ja kuna meil omal selline müügi ja üldse selline hindamiskogemus puudub, siis kaasasime Prudentia, kes siis pakkus välja selle tööstuse hinna, et ta oleks võimalikult selline sõltumatu, sest nagu ikka, kes müüb, tahab rohkem saada ja kes ostab, tahab odavamalt, aga et saada selline siis adekvaatne ja reaalne nagu tulemus. Kogu protsessi aitas läbi viia advokaadibüroo Trinity, jällegi sellepärast, et info välja ei lekiks niisama, kõik konfidentsiaalsuslepingud, kõik, et erinevad, et ettevõte ei saaks ka kahju, et mingid ettevõtte saladusi asju nagu ka välja ei läheks. Ja need olid kindlasti ainuõiged otsused, et kaasata sellised professionaalid oma seda siis informatsiooni kogumust läbi viima.
Ja loomulikult, kui kogu see informatsioon on siis käes, siis edastada oma liikmetele ja siis juba liikmed saavad teha selle otsuse. Kui protsess on kestnud üle aasta ja kui oli jõutud teatud tulemustele, siis liikmetelegi see informatsioon anti ja peale seda juba siis toimus piimaühistu üldkoosolek, mis siis tegi vastava otsuse. Ja see müük siis, see otsus, et miks ta siis tuli, et see Saaremaa piimatööstus AS nagu müüa, et eks me vaatame ju kõik tulevikku, mis meid ees ootab ja me nägime, et sellist regionaalset toetust meil saarte peal tulemas ei ole. Täna oleme tänulikud ikkagi Eesti teistel põllumeestel, et mõned aastad on Saaremaal olnud see piimalehma toetus. Kui seda oleks olnud, siis ma ei kujuta üldse ette, mis siin oleks toimunud. Aga tänases, et ettevõte on saanud sellised investeeringud ja on valmis ise tugevalt ka edasi minema, siis see on nagu positiivne. Pikka aega madal piimahind ja nähes kogu selle protsessi kestel, et mis kahe ettevõtte nagu ühendamine võiks teha, et see sünergia annab nii palju juurde efektiivsust ja erinevaid selliseid positiivseid võimalusi ja tänu sellele on võimalik ka Saaremaa piimatootjatele maksta nagu paremat siis, ütleme, oma tooraine hinda. Loomulikult selline kõige suurem ja selline diskussioon käiski piimalepingu üle pikka aega, et mis valemiga ja kuidas see tulevik olema hakkab. Aga lõpptulemus näitas, et see on kasulik tehing Saaremaa piimaühistu liikmetele. Ja võib-olla siis kõige suurem koht oli see, et meil ei ole toorpiima nii palju, et me oleksime suutnud oma torud täis panna ja saavutada seda efektiivsust üksinda oma väikse nagu tööstusega. Et see toorpiim on kõige olulisem koht siin selle toimetuleku juures. Ja samamoodi mõtlesime selle e-piim uue tööstuse peale, et toorpiima puudus meil, nemad peavad ka oma torud täis saama, siis ma arvan, et eks ta üks piimahinna sõda siin teatud hetkel tuleb, et kõigil on seda piima vaja ja meie oma väikse ühistuga ja oma tööstusega, et kui need hinnakäärid lähevad väga suureks, kas tootjad enam suudavad olla ühtse mütsi all, et kui sulle pakutakse väga kõrget hinda, et oled nõus siis madalama hinnaga seda oma toorainet nagu ära andma. Sest kui mingi osa tootjaid kokku pand või üks suurematest oleks ka ära läinud, siis edasine Saaremaa piimatööstuse nagu toimetamine oleks juba väga suure küsimärgi all. Ja kogu selle protsessi juures veel siis oluline oli see, et tööstus Saaremaal jääb täna alles, mille siis on võimalik ka Saaremaa väiketootjatel oma toorpiim ära anda ja nad saavad ka jätkata oma tootmist. Et kõigile Saaremaa piimaühistu liikmetele on ta kasulik tehing. Ja kokkuvõtteks võib öelda, et kuna regionaalseid erinevusi tulevikus ei arvestata selle saarte puhul ja toorpiima kogust ei olnud hetkel võimalik suurendada, oli mõistlik Saaremaa piimatööstuse aktsiaselts müüa, et läbi ühendatud ettevõtete sünergiate saavutada efektiivsus ja seeläbi parem piimahind, mis tagaks saarte piimatootjate jätkusuutlikkuse. Et aitäh! Aitäh sellise väga olulise informatsiooni eest, et ma arvan, et kindlasti asjaosalised on sellest kindlasti rohkem kuulnud, kui võib-olla täna neid kuulajaid siin, aga teema, mis puudutab kõiki meid ühistuid ühel hetkel, kui ühistu hakkab kasvama ja kui on vaja teha otsuseid, kuidas neid otsuseid tehakse, keda siis kaasatakse protsessi, kuidas kommunikeeritakse kogu seda tegevust, et
sa kindlasti rääkisid Ülar selle protsessi ära, et just see, et kuidas see nõukogu tasandil toimetasite ja kuidas siis lõpuks see info jõudis ka nagu liikmete, omanike kätte, et see on äärmiselt oluline. Kindlasti ma eeldan, et on nüüd küsimusi, et kellel on, olge head, andke märku, tõstke käsi või kirjutage. Et ma senikaua, kui tulevad küsimused, äkki siis ma küsin siiski, et nüüd, kui te olete nii-öelda olnud ilma tööstuseta, et kas võid öelda seda, et nüüd reaalselt liikme jaoks on läinud piima nii-öelda hind paremaks, kokkuostu hind paremaks ja lõpuks ka siis nii-öelda saadav boonus ühistu liikmena on läinud paremaks, et lihtsalt selline mõttealgatus. Kõigepealt ma parandan, et siiamaani veel Saaremaa piimaühistu on Saaremaa piimatööstuse aktsiaseltsi omanik. Seda tehingut veel ei ole toimunud. Otsused on küll piimaühistu poolt tehtud, aga ta ootab Konkurentsiameti heakskiitu. Okay. Et täna me toimetame täielikult ise edasi. Kõik nõukogu, kõik juhtkond on täpselt niimoodi paigas nagu ennem. Ja nüüd lihtsalt, kui see hetk tuleb ja toimib, siis need tingimused, mis hakkavad olema läbi selle ettevõtete ühendamise ja sünergia, need saavad Saaremaa piimaühistu liikmetele paremad olema. Selge. Tuli küsimus, kas nõukogu liikmete ja ühistu liikmete esialgne hinnang piimatööstuse müügile oli erinev? See on väga konkreetne küsimus, jah. Esialgne hinnang piimatööstuse müügile praegu ei tule ette, et nagu erinev, et esialgu kõik võtsid mõtlemise aja ja see oli nagu ühine otsus, et see tee läbi käia ja vaadata, mis sellest välja tuleb. Me keegi ei teadnud. Me ei olnud isegi selles kindlad, et me üldse teda müüme nagu. Ja selle kogu protsessi käigus siis tuli pigem see teadmine ja kui seda lõpptulemust nähes, mis võib olla, et mõistlik on müüa. Kas seda nagu otsust mingil määral mõjutas siiski ka see, et oli näha, et e-piim nüüd oma tööstusega selgelt saab asjad käima ja tuleb sinna piima nagu vaja juurde, eks ju, et kas see ka kuidagi mõjutas teie otsust? Ikka. Et vaadateski seda tuleviku poolt, et kõik tootjad teavad ise ka, et ikkagi piimatootmine on mahutootmine ja tööstuse pool ka, et kui sa jääd väikseks, siis tekib probleeme. Nii, kas on tekkinud veel küsimusi? Ma küsin korraks seda, et kui palju nüüd teil nii-öelda liikmeid on, kas on liikmete hulgas ka pärast neid otsuseid kuidagi nagu liikumist olnud, et on osad liikmed ära läinud või pigem juurde tulnud või kuidas sellega on? Täna on liikmete arv sama, 35, et kedagi nagu juurde tulnud ära läinud ei ole ja ei näe nüüd, et sellist lihtsalt sellepärast mingeid muudatusi on pigem kui mõni väiksem ja keegi vanem tootja lihtsalt ei soovi edasi toota lihtsalt, et seal võib muutusi tulla. Aga selge. Tundub, et kõigil on kõik asjad selged. Aitäh sulle, Ülar, oli tore ja edu teile ja kui on võimalik, et te vajate mingit abi, kus meie saame aidata, siis kindlasti andke märku. Edu. Nõnda, head sõbrad, nagu te vaatate seda ajakava, siis tegelikult me oleme oma ajakavas juba seal, kus ma peaksin juba ammu rääkima. Järelikult ei ole ma nagu väga hästi saanud oma tööga hakkama tänasel päeval, aga ma püüan siis tegelikult nüüd selle kokkuvõtteni jõuda. Ja meil on hea meel, et tegelikult, et endiselt on meil siin kuulamas veel praktiliselt 50 inimest. Ja koos siis selle 50 inimesega ma tahaksingi mõningaid mõtteid siit tänasest päevast välja öelda, et ma alustan tegelikult sellest, et tänase päeva nagu sisuline siis teema, et toit ja toidu tootmisest ja põllumajanduse väärtust otsides, ma arvan, et see on see, mida tegelikult rõhutas ka kenasti Jaak oma ettekandes, et nad on uhked, et Kevili liikmed on uhked, et nad on Eesti toidutootjad. Ja minu arust, et see on nagu see,
mis rõhutab selgelt, et me väärtustame Eesti toidutootmist ja me peame rohkem Eesti toidutootmist väärtustama ja tegelikult, et kõik need väljakutsed, millest rääkisid nii välisesinejad kui ka Eesti esinejad, et need on teemad ja tõenäoliselt on seal nüüd siis ikkagi ühistutel teatud eelised võrreldes siis selliselt üksi olekuga. Ma nüüd püüan käia selle mõtte läbi tänasest päevast ja kõigepealt siis hea kolleeg Constantine Iliopoulos tegi sellise ettekande ka nendest suurtest väljakutsetest ja võib-olla ka siis nendest olulistest teemadest, et esiteks, et seesama toidu piisavus, toidu julgeoleku küsimus, mis meid kõiki puudutab, toidutootjaid, muutub oluliseks. Ka meie rektor tõi välja seda, et meil tuleb järjest sööjaid juurde ja füüsiliselt meil on vaja nagu tegelikult võib-olla isegi rohkem maad selleks, et seda toitu toota, mis omakorda toob igasuguseid suuremaid väljakutseid seonduvalt siis keskkonnaküsimustega, jätkusuutlikkuse küsimustega. Ja nüüd siis sealt Constantine Iliopoulos tõigi välja selle mõtte, et süvenevad siis erinevad lõhed, näiteks ökoloogiline, sotsiaalne ja kultuuriline lõhe, mis on absoluutselt olulised asjad, mida me peame arvestama selle toidu tootmise ja ka siis laiemalt nende väljakutsete kontekstis, mis toidu tootmisega kaasnevad. Samal ajal kogu seda probleemistikku tänane üldine väline keskkond, mis tuleneb siis energiakriisist, mis tuleneb suuresti ikkagi siis Venemaa agressioonist Ukrainasse, mõjutab seda väga oluliselt. Ja nüüd on see küsimus, et kuidas me siis siin ühistutena suudame üle elada ja kas meil on ühistutena olemas mingisuguseidki suhtelisi eeliseid võrreldes siis, kui me ei oleks ühistu liikmed. Ehk siis see ökoloogiline, sotsiaalne, kultuuriline lõhe on absoluutselt oluline. Me peame ka arvestama seda, et toit on ka strateegilise julgeoleku kontekstis vahend, mida kasutatakse ka vahetevahel meie vastu, mis tähendab, et võivad tulla ka toiduimmigrandid ja kõik need küsimused tegelikult on ühelt poolt ökoloogilised, teiselt poolt sotsiaalsed ja kultuurilised. Ehk siis, kuidas me nende küsimustega hakkama saame nii siis riikide tasandil, kuidas siis ka üksikute ühistutena selle kõigega hakkama saada. Siis toodi välja ka seda, et me püüame lahendada korraga siiski ühte probleemi, mistõttu ei saagi öelda, et me kõiki neid probleeme, mida me näeme ja tunnetame, saaksime täiuslikult lahendatud, ehk siis mõistlik ongi võib-olla keskenduda siiski ühele probleemile ja mitte korraga kõike lahendada. Küll aga on võib-olla siin ikkagi oluline, et me läheneme selle kõigele süsteemselt, ehk siis selline süsteemne lähenemine nende probleemidele, mille ees meil Eesti toidutootjad või ka üldse laiemalt toidutootjad seisavad ja kuidas siis leida seal nende võimaluste juures neid lahendusi on see, mis vajab ka sellist süsteemset lähenemist, et väga palju erinevaid aspekte, millega me peame seal tegelema. Siis on väga palju erinevaid väljakutseid ja üks selline ühistute sees olev väljakutse on see, et kuidas meie ühistud arenevad, milliseid tegevusi siis ühistu liikmed ja ühistud kui organisatsioonid ette võtavad. Kostas kenasti nimetas seda nii-öelda tinkering ehk siis nii-öelda eesti keeles nokitsemine. See on selline tegevus, kus me teeme selliseid väikesi muudatusi, et saada toime tulla selliste siis väljakutsetega ja need on vajalikud aeg-ajalt, ehk siis selline vaade ühistu enda sisse ja selliste muudatuste esilekutsumine on äärmiselt oluline selleks, et meie ühistud suudaksid tegelikult siis nende väljakutsetega hakkama saada.
Et kui me pidevalt oleme nagu vanas kinni ja me neid muudatusi ellu ei kutsu, siis võib lihtsalt see organisatsioon laiali minna, et ühistu võib mõrenema hakata. Ehk sellised sissevaated ja tegelikult uute võimaluste otsimised on nagu äärmiselt olulised ühistu seest. Kostas rääkis ka kenasti sellest, et milline on siis ühistu valitsemismudel, millised on meil ka omandi või on siis omandivormide küsimused seonduvalt siis ühistutega ja millised on meil omanike erinevad mudelid, juhtimisstruktuurid, et kõiki neid etappe tegelikult tuleb nagu teada ja me näeme seda ka eelnevatest meie tegevustest, et kui nendele teemadele ei omistata tähelepanu, siis tekivad mitmed probleemid. Ehk siis see juhtimisstruktuur ja valitsemine ja selle ülevaatamine ja selle arendamine kiiresti maailmas muutuvas ajas on nagu äärmiselt oluline. Ehk siis meil on olemas mitmeid erinevaid juhtimismudeleid ja kindlasti paljud neist, mis täna on olemas, on juba saanud ka teatud kriitikat, nad muutuvad ajas ja nüüd küsimus on, kuidas meie suudame siis nende muutustega kaasa minna selleks, et meie ühistud oleksid endiselt tugevad. Mida toodi veel välja on see, et selline ühine tegutsemine, mõtlemine selleks, et siis co-creation inglise keeles või koos luues uusi selliseid raame, et paremini hakkama saada, on ka võib-olla aja märk, et koos tegutsedes, koos mõeldes tulevad ka sünergeetilised paremad lahendused, mis aitavad siis ületada neid takistusi. Veel tõi ta välja selle põhimõtte või et meil on vaja ka ühistutesse kaasata erinevaid eksperte, kes siis oskavad ühistuid arengus toetada ja et uuriksid siis ühistuid, ühistegevuse arenguid ning hoiaksid siis ühistul ka niimoodi kestlikul teel, et meie ühistu ees on või õigemini meie põllumajandustootjate ees on mitmeid väljakutseid ja üks nendest on tegelikult seesama küsimus ehk siis rohepoliitika ja see, et kuidas me siis muutume keskkonnasõbralikumaks, kuidas me selle kõigega kohaneme, milliseid tegevusi ette võtame, kuidas siis jätkusuutlikult kasutada oma põhilist ressurssi toidutootjana maad, millised on seal väljakutsed, kuidas kasutada neid tehnoloogiaid, millest siin ka kenasti rääkis Jaak Läänemets, et kuidas Kevili ühistu kasutabki siis selliseid efektiivseid ikkagi masinaid, mis ta just rõhutas, et efektiivsest tähendabki seda, et nad on keskkonnasõbralikud eelkõige ja ka ressursisäästlikud. Nii et nende väljakutsetega tegelemiseks on vaja arvestada mitmeid erinevaid aspekte. Siis veel oli märgitud Kostase ettekandes see, et meil on vaja näiteks tulevikus rohkem ka teisi ühistuid nende toidutootmisühistute kõrvale, näiteks energia- ja kindlustusühistute arvu on vaja tõenäoliselt kasvatada, sellepärast et need aitavad meie tänaseid toidutootmise ühistuid, võib-olla aitavad nende siis lahendada teatud väljakutseid ja ka probleeme. Nii et sellised uut tüüpi tegevused tõenäoliselt tulevad nende toidutootmise ja põllumajandusühistute kõrvale. Põllumajandussektor üldiselt ning ühistud seisavad silmitsi siis jätkuva tööjõukriisiga, et seda tõi välja ka meie Ungari kolleeg, toodi välja ka sedasama, et ühistu liikmete puhul on see põlvkondade küsimus, tõi välja nii Rumeenia kui Ungari välisesineja seda, et noored väga ei taha enam põllumajandusega nii palju tegeleda ja just Rumeenia ettekandja rõhutas, et nad pigem eelistavad teiste tegevustega tegeleda. Ja nüüd küsimus on, et kuidas siis selle kõigega hakkama saada, kuidas atraktiivsust noorte hulgas suurendada, selleks, et see toidutootmine põllumajandussektori hääbuks ja oleks endiselt selline konkurentsivõimeline ja edasiliikuv.
Siin oli mitmeid mõtteid siis ka Ungari ettekandest, et kuidas siis Ungari on siin sätestanud ka energiakriisis hinnapiirid ja kuidas ühistud ja tootjaid on pidanud siis tegelikult otsima neid säästukohti selleks, et siis selle energiakriisiga hakkama saada, sest paraku on niimoodi, et meil on olnud ühest kriisist juba teise kriisi üleminek, et COVID-i tervisekriis on siis asendunud energiakriisiga ja ei ole olnud üheski piirkonnas väga lihtne kõige sellega hakkama saada. Ja veel, et ka nii Rumeenia kui ka siis Ungari ettekandjad ütlesid ühtemoodi, et nende kõrgete energiahindadega hakkama saamine on tõsine väljakutse ja tähendab, et igalt poolt otsitakse need oma lahendusi. Ehk siis selline Vene agressiooni surve tegelikult Euroopale on väga suur läbi nende energiahindade kasvu. Tervikuna Ungari ja Rumeenia ühistute probleemid on sarnased, ja need omakorda siis on sarnased paljude teiste Euroopa Liidu riikide ühistute probleemidega, mis näitab veelgi, et me ei ela tegelikult nagu eraldi kuskil suletud ruumis, vaid et pigem see väliskeskkond ikkagi mõjutab väga palju meie ühistute arengut ja ka kuidas me nende probleemidega siis hakkama saame, ja erinevates riikides on võib-olla lihtsalt need lahendused mõnevõrra erinevad. Mõnel juhul tulevad riigid paremini appi põllumajandustootjatele, mõnel juhul võib-olla ei ole seda võimekust nii suurt ja tervikuna, kuidas siis ka valitsus aitab siis põllumajandustootjaid. Veel on üks mõte, mida tahan kindlasti välja öelda, on, et olulised on kindlasti välised lahendused, aga kui ühistu või organisatsioon on tugev, siis ta tegelikult peab esmalt ka püüdma võib-olla just nimelt ise neid lahendusi pakkuda, ehk siis kui organisatsioon ise on tugev, kui ühistu on tugev, siis on ka lihtsam tegelikult väliste survefaktoritega hakkama saada, et selline mõte. Väga palju annab väljakutsetest ära lahendada just nimelt siis tugeva organisatsiooni ja sisemise organisatsiooni tugevuse kaudu, mida ma tahan ka siin rõhutada. Nüüd meie Eesti ettekandjate puhul oli väga palju huvitavaid ettekandeid ja nagu meil oligi mõttes, et vaadata erinevaid sektoreid, vaadata erinevaid valdkondi, et esmalt siis Setomaa näide, kus siis suhteliselt väikse pinna, aga läbi selle koostöö ja sotsiaalsete selliste väärtuste hoidmisega on püütud ikkagi seda mustsõstra väärindamisega liikuda nii kaugele, et juba on tekkinud probleem, et kuidas seda mustsõstrat siis juurde pakkuda, kui mahetoodangu tarbimine koolides on kasvanud ja võib tekkida, et lihtsalt pole nii palju enam seda tooret anda. Ehk siis kutsuti üles ka kasvatama mustsõstrat, sest nüüd on tekkinud turg ja nišš, nii et on lootust, et see pakub meie siis väiksematele tootjatele sellist koostööd ja ühistegevust. Siis mida veel Margus rõhutas, et kindlasti koostööd siis teadusasutustega, teadus-arendusasutustega, toodi välja siin häid näiteid koostöös Polli aiandusuuringute ehk siis Eesti Maaülikooliga ja meil on endiselt hea meel, et me seda koostööd teeme ja tegelikult meil on seal palju väljakutseid, kus me näeme ühiseid võimalusi. Siis järgnev ettekanne oli tegelikult siis juba lambakasvatus Muhu Lihast ja samamoodi Annely rõhutas seda nii-öelda ühistegevuse teadmussiirde pikas programmi sellist positiivset mõju kui ka võib-olla motivaatorid selleks, et asjadega edasi liikuda. Ja et meil kindlasti on nagu selle programmi korraldajate ja läbiviijatena väga hea meel selle üle, et on olnud reaalsed tulemused. Ta kindlasti rõhutas ka seda, et milliste väljakutsetega nemad seal on pidanud hakkama saama, et kui nad tellivad tapateenust, et tegelikult sellist täit ringmajandust või ka siis
bioringmajandust, et nad saaksid ära väärindada kogu oma selle siis saaduse ninast sabani, et kõik alati ei sõltu ainult nendest, et see sõltub ikka sellest tööstusest, kes seda teenust osutab, et midagi võiks paremini väärindada. Rõhutas ta siin ka seda, et kui tulla pakendi juurde, siis ka pakendite osas on kindlasti selliseid arenguvõimalusi veel selleks, et seda veelgi paremini kasutada. Aga samal ajal nad juba liiguvad nende uute otsingutega edasi, et sellist ringbiomajandust paremini sisse viia. Tõid välja ka probleemi seoses energiaküsimustega, et jah, et kui sa tahadki oma tapamajale saada energialahendust, siis teiselt poolt jällegi riigi selline või elektrivõrkude nõrkuse küsimus tuleb seal päevakorda ja noh, jah, minu soovitus on kindlasti see, et mõelda võib-olla siis ikkagi sellele, et kuidas ka iseendale see lahendus luua ja pigem siis nagu enda tarbeks seda ikkagi teha, et võib-olla kunagi ka võrgud arenevad teise suunas, et saab ka tagasi müüa. Siis järgnev ettekandja oli Kevilist Jaak, kes väga selgelt tõi välja siis ikkagi seda, et millised on Kevili väärtused, kuidas nad oma meeskonnas ja liikmeskonnas tervikuna oma sellist ühtsust ja seda liikmeskonda hoiavad, kuidas nad teevad erinevaid tegevusi selleks, et liikmeskond oleks ühtne ja tahaks siis edasi minna, kuidas nad lahendavad koos neid selliseid ka väljakutseid. Ta tõi siin näiteks, et ka sedasama süsiniku jalajälje hindamise metoodikat on püütud rakendada ja siis, et mitte iga liige ei peaks seda hakkama mõõtma, vaid et siis teatud ettevõtjate juures saada selline ülevaade, et mis siis tegelikult ettevõtetes toimub, mis omakorda näitab seda, et tervikuna Kevili väga hoolib keskkonnas, väga hoolib ressursisäästlikkusest ja mõtleb kaasa, et seda otseselt mitte keegi sunni, aga tegelikult tunnetab, et nad ise tahavad seda kõike teada. Mis on kindlasti Kevili juures veel oluline märkida, et see, kuidas nad teevad oma arenguseminare piirkondlikult, kuidas nad tegelikult suhtlevad oma liikmetega, on äärmiselt oluline selleks, et meie ühistud oleksid tugevad ja suudaksid nende väljakutsetega ka paremini hakkama saada. Ja veel kord, et Kevili kindlasti rõhutab oma väärtusi, et kuidas nad ikkagi on ka piirkondades kultuurikandjateks ja maaühiskonna hoidjateks. Ja viimane ettekanne oli meil siis Saaremaa piimatööstuse osas ja me kuulsime seda, et kuidas jõuti ühel hetkel probleemist selles mõttes, et lihtsalt toorpiima nii palju ei jätku või ei ole võimalik seda saada nii palju, et oleks asi efektiivne. Jõuti selleni, et kaasates eksperte käia läbi kogu see protsess ja näha, et millised on võimalused sellisel juhul, kui loobutakse siis ühistu mõistes nende piimatööstusest. Ja ma saan aru, et seal asjad on küll kindlasti veel, on tulevik näitab, mismoodi see kõik mõjutab reaalselt nüüd konkreetselt siis ühistu omanikku, aga eeltöö on piisavalt tehtud selleks, et asjad oleksid piisavalt head nii siis konkreetselt selle ühistu liikme jaoks ja võimaldaksid kenasti edasi minna, et see oli äärmiselt oluline informatsioon selleks, et aru saada, millised võivad olla ühel hetkel ka ühistu ees väljakutsed, kui otsustatakse, et on mõistlik teha järgmine samm, kas siis ise investeerida või tegelikult otsida investorit ja müüa siis võib-olla see vastav osa ära. Ja kindlasti ka see, et õppetund, kuidas see kommunikatsioon toimub ja keda seal kaasata, see protsessi on äärmiselt oluline, kui me räägime ka ühistute tasandil muutuste juhtimisest ja kindlasti, kui head kuulajad on soovi selle suhtes, et saada nõud
kuidas siis neid muutusi juhtida ühistutes, siis meie kindlasti omalt poolt Maaülikooli meie meeskonnaga püüame olla siin alati abiks, et seda oleme teinud ja teemegi edaspidi. Ma olen saanud vist oma selle kokkuvõtte üle käidud, et need mõtted, mis ma tahtsin välja öelda tänase päeva kohta, said öeldud ja tegelikult, et ma siiski arvan, et see toidu tootmist ja põllumajandust uut väärtust otsides, et see ongi pigem selline kompleks probleemidega tegelemine, ehk siis väärtust saame luua nende teemadega niimoodi süvitsi minnes ja neile lahendusi pakkudes, et oluline see, et me tahaksime lahendusi pakkuda ja mitte olla lihtsalt need, et me räägime ainult probleemidest, vaid ma ikkagi arvan, et ühistuse ees on piisavalt tarkust, et just pakkuda häid lahendusi, kuidas nende probleemide ja väljakutsetega hakkama saada. Nii, see oli minu poolt väike ülevaade. Ma tänan kõiki teid, kes te siiamaani olete olnud siin kuulamas. Ma tänan kõiki neid inimesi, kes aitasid meie sellise webinarile, selle toimumisele kaasa. Kindlasti Põllumajandus-Kaubanduskoja Kaia Lääneväli-Virakurov, siis minu hea kolleeg Taavi Kiisk. Tänan kõiki välisesinejaid ja kindlasti ka Eesti esinejaid. Tänan siia neid inimesi, kes kohale tulid kuulama ja ma loodan, et teil on midagi sellest päevast kaasa võtta ja see aeg pole mitte raisatud. Veel kord, olgem koos, otsigem koostööst võimalustest, uusi võimalusi ja selle kaudu liigume lähemale lahendustele. Nii et aitäh teile!